сирин кэрэтэ кэрэхсэнэ туруохтун, саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн, үтүө-мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бу үүммүт күн үтүөнү эрэ аҕаллын диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр этэбит уонна баҕарабыт. Саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ үүннэ. Онон үөрэ-көтө барабыт, үлэлиибит. Саҥа сэттиэлэ олох саҥа аҕахтар эрэ аҕаллын, сыал-сорук барыта туоллун. Онон баҕа санаабыт эмиэ биллэн турар. Бүгүн Бүгүн ахсынньы 15 күнэ, бүгүн аан дойдуга дьэ чэй күнэ бэлиэтэнэр. Онон билигин чэйдии олорор бу үтүө хасарынан көрсөр көрөөччүлэрбит дьэ минньигэстик, иҥэмтэлээхтик чэйдээн, онотун чэй диэн бэйэтэ туспа искусство буолар буоллаҕа дии. Оннук ээ, ол туһунан биһиги эмиэ этиэхпит, бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсиэхпит, эһиги ханнык чэйи ордук ордороҕутун, ордороҕутуй күнү көрөөччүлэрбит аны кытыахтын сөп. Онон бүгүн чахчы төрүөт баар чэй иһэр иһэргэ дэш ырыа баар дии. Чэйиҥ, чэйдэ иһиэҕин диэн оттон бүгүн хассардабытын хаҕалыыбыт. Тоҕо диэтэххинэ бүгүн арба тымныы бастакыттан ахсыс кылааска иэрэ Дьокуускайга, ону Дьокуускай эркин оскуола оҕолоро үөрэммэттэр. Онон дьэ чэй иһэрдэ иһэрдэ тэйиччиттэн үөрэниэхтэрэ кинилэр дьиэттэн олорон эрэн. Онон оҕолоргутугар этиҥ, үөрэллэр да хомойолор. Дээн үөрүөн да хомойон да нүргээн өскөтүн үөрэмэ. Сөп дьэ уонна итиэннэ ахсынньы 15 күнүгэр бүгүн саха литературатын төрүттээччилэриттэн биирдэстэрэ прозаик Николай комедия жанрын бу саха литературатыгар олохтооччу Николай Денисович Неустроев күн сирин көрбүт бэлиэ күнэ буоларынан дьэ төрөөбүтэ 130 сыла бука баргытыгар эһиэхэ үтүөкэннээх күнү баҕарабыт билигин күн-дьыл тургун салгыы билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда Төрдүн сэттэ, күнүһүн төрдүн биэс, илин эҥэр биэһин, төрдүн биир, соҕуруу улуустарга 38, 37, Бүлүү бөлөх улуустарга төрдүн 37, Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн 38, арҕаа улуустарга төрдүн 2, 39, Халыман Дьигир улуустарга 36, Үрбэһэттэ, Дьааҥыга 37, күнүһүн 31 кыраадыс тымныы, хотугулуу арҕаа улуустарга 30, күнүһүн сүүрбэ биир кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4,4 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 4,1 кыраадыс тымныы. Күндү көрөөччүлэрбит, кыһын тымныы, халыҥнык таҥна сылдьыҥ, үөрэх оттон салгыы дьиэлэригэр олорон оҕолор үөрэниэхтэрэ, Билигин сонуннары көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиир. Бүтүн Арассыйатааҕы быһыыны туруоруу аахсыйата түмүктэннэ, чинчийии түмүгүнэн Гонконгскай гирииби булбатылар. Бу туһунан Роспотребнадзор салайааччыта Анна Попова ааспыт нэдиэлэҕэ иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ чинчийии кэмигэр бу дьаҥ мутациятын эмиэ үөрэппиттэр, быһыыны ылыы кэннэ иммунитет эти-сиини 85% көмүскүүрэ бэлиэтэммит. Саҥа сылы иэһэ-күүһэ суох көрүс, хапытаалынай өрөмүөн пуондатын үлэһиттэрэ ахсынньы ый устата аахсыйаны ыыталлар. Ол эбэтэр ыйдааҕы төлөбүрдэрин уһата-кэҥэтэ сылдьыбыттар ахсынньы 31 күнүгэр диэри эбии төлөбүрэ, пиэнийэтэ суох төлөрүйүөхтэрин сөп. Ол гынан баран бу күннэргэ элбэх квартиралаах дьиэҕэ олорооччуларга сэтинньи уонна ахсынньы ыйдар иһин квитанциялар бииргэ кэлэн соһуйдулар, мунаахсыйдылар. Ону хапытаалынай өрөмүөн фондатыгар сиһилии быһаардылар, өйдөтөн биэрдилэр. Акция условиятынан сибээстээн фонда сэтинньи уонна ахсынньы взностарын тэҥҥэ таһаарда. Пеня аһытыллар гына иэскитин барытын төлүөххэ наада. Ону таһынан ахсынньы ааҕыллыбыт төлөбүрүн эмиэ. Өскөтүн иэскит суох буоллаҕына, фонда сайтын нөҥүө сэтинньи эрэ взноһун арааран төлүөххэ сөп. Сэтинньини, ахсынньыны иккиэннэрин төлөөтөххө, тохсунньуга төлөөбөккүт, нулевой счет кэлиэ. Кэлэн иһэр Саҥа дьылы иэһэ суох көрсөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха сирин тыйыс килиимэтэ кыра далҕаһы бырастыы гыммат. Томороон тымныыга массыына алдьанна да, айан-сырыы киһитин олоҕор кутталы үөскэтэр. Онуоха өссө өрүс тааннаатаҕына, эбии уустуктары таһаарар. Онон бу кэмҥэ Саха сирин быыһааччылара суукканы эргиччи бэлэмнээх олороллор. Оттон кыһыҥҥы кэмҥэ кинилэргэ үөрэх ыытыллар. Манна суһал сулууспа ыксалаах быһыыга-майгыга бэлэмин тургуталлар. Кыһыҥҥы кэмҥэ ыраах айаҥҥа турунаргытыгар массыынаҕытын үчүгэйдик бэрэбиэркэлээн баран барыахтааххыт. Ол курдук арыытын көрүөххүтүн наада. Онно массыынаҕыт иһигэр буксировочный трос баар буолуохтаах, домкрат, күлүүс комплега. Алҕас аварийнай тохтобул буолар түбэлтэтигэр массыынаҕытыгар сылаас таҥас уктаһдьахтааххыт. Уонна маҥнайгы кэмҥэ тиийэр продукта запаһа баар буолуохтаах. Эбээскитин эмиэ көрүнүөххүтүн наада. Сотовай телефон сотовай төлөпүөҥҥүт толору хэрэттээх буолуохтаах уонна пауэр бааҥҥытын эмиэ дьаһдьыаххытын наада. Сотовай хаппат даҕаны сиригэр 112 номерга уоннаан тиийэргитин өйдөөҥ. Якутлесресурс Намнааҕы филиалыгар Бүрүлээх быһыыга-майгыга саҥа гараж арылынна. Филиал үлэһиттэрин Саха Республикатын экологияҕа министрэ Евгений Перфильев тиийэн эҕэрдэлээтэ. Саҥа объект Якутлесресурс тэрилтэ үбүнэн уонна үлэһиттэр күүстэринэн тутуллан киирдэ. Сырдык киэҥ-куоҥ уораҕай 200 квадратный метр иэннээх Намнааҕы филиалы Георгий Захаров салайар. 22 үлэһиттээх, уоту бохсор 13 техникэ баар. Үөрүүлээх күҥҥэ тэрилтэ бастыҥ үлэһиттэригэр түөскэ кэтиллэр бэлиэни, махтал суруктары туттардылар. Ону тэҥэ Евгений Перфильев тэрилтэ Намнааҕы филиалыгар «Сокол» диэн хаарынан, кутанан айанныыр анал техникэ сертификатын туттарда. Тэрээһин биир сүрүн чааһынан сылы түмүктүүр мунньах ыытылынна, ойуур баһаарын бохсууга үлэ түмүктэрэ, саҥа тосхоллору ырытыы буолла. Республика өтүнэ хүрбекке филиаллаахпыт. Ол филиаллартан бу биир биир бастыҥ филиалбыт Нам буолар. Быйылгы инвестиционнай бэйэбит былааммытыгар иккис объекпыт буолар. Бастакы объекпытын бу сайын Тааттаҕа арыйбыппыт Ытык Күөлгэ. Инникитин даҕаны бу кэлэр сылларга инвестиционнай республика министерствобыт үбүнэн хаччытынан Аммаҕа тутуохтаахпыт, Чурапчыга тутуохтаахпыт уонна бэйэбит эмиэ үппүтүнэн Уус Майаҕа былаанныы сылдьабыт. Тыыл үлэ бэтэрээнэ сэрии сылын оҕото, РСФСР үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, норуот үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа, Саха Республикатын норуотун маастара, Дьабыыл нэһилиэгин, Майа сэлиэнньэтин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Николай Семенович Баишев өрөгөйдөөх 90 сааһын томточчу туолла. Оҕо сааһа сэрии, сут-кураан сылларыгар ааһан, кыра эрдэҕиттэн улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээн, Улуу Кыайыыны уһансыбыта. Майаҕа үөрэх эйгэтэ сайдарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ, өр сыллар тухары оҕолору үтүөҕэ-кэрэҕэ угуйан үөрэппитэ, истиҥ сыһыанынан үөрэнээччилэрин ытыктабылларын, махталларын ылар. Биир сыл хуруйат буоллах. Ээ, уһун үөрэнии диэн оттон үлэ буоллаҕа. Киһи үлэлиир буоллаҕына олох доруобай буолар. Мен сааһым тухары оскуолаҕа үлэлиир эрдэхпинэ биирдэ да бүлүтүөн ылбатаҕым. 34 сыл үлэлээтим. Ол тухары биирдэ айыкка дьойукка диэн бүлүтүөннэммэтэҕим. Ол ол аата тугуй да ол аата киһи наар үлэлии эргиччи сылы быһа эргиччи үлэлии диэҕин өйүн санаан оҕолору кытта оҕолору үрдээн таптыыбын. Ордук үлэлээммин бу уһун үйэлэнним. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнүн. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, отто бүгүн аан дойдутааҕы чэй күнэ бэлиэтэнэр диэтибит. Маныаха дьэ күндү көрөөччүм, көрөөччүбүт дьэ ханнык, хайдах чэйи иһэргитин эһиги сөбүлүүгүтүй? Баҕар бэйэҕит бу оту маһы хомуйан аһаа кучу чэй арааһын оҥороллор дии. Оннук сайынын хомуйаллар, онон дөлүһүөнэ биэхтэрин сөп. Упсан наһаа үчүгэй. Олор таежный чэй диэн баар дии. Ол онтуйбутун балаана олорор күһүн похуоту дьэн биһиэхпитин сөп дии. Оннук испиппит даҕаны астык. Суруйуҥ ханнык туһалааҕый, тугу иһэҕитий, хайдах оҥостоҕутуй, биир оттон ааҕыахпыт, үллэстиэхпит бүтүн республиканы биир гына. Ото билигин саҥа хэттиэлэҕэ сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрий, ону көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ. Хой, үүммүт сэттиэлэҕэ үлэҕэр элбэҕи ситиһиэҥ, күүскүн-уоххун баар бырайыактары сайыннарарга анаа. Сэттиэлэ ортотугар таптыыр киһиҥ сыһыаныгар болҕомтолоох буол уонна улахан атыылаһыыттан туттунарыҥ ордук. Оҕус, холку сэттиэлэ үүннэ. Тулалыыр эйгэҕин бэрээдэктиир баҕалаах буолуоххун сөп, бу сэттиэлэ дьыалабыай сибээһи хаҥатарга уонна бииргэ үлэлээһини дириҥэтэргэ табыгастаах. Игирэлэр, бу сэттиэлэ информациянан толору, электроннай суруктар, төлөпүөннэр, саҥа сорудахтар. Суолталаах иһитиннэриилэри умнубат туһугар киирэр суруктары дьаарыстыаххын наада. Тус олоххор өр кэмҥэ турбут боппуруоһу быһаарар кыахтаныаҥ. Араак. Сыаннаһыҥ, олоҕу көрүүҥ бу күннэргэ кэккэ уларыйыылары көрсүөн сөп. Урукку иэстэргин төннөрөргө дьулус, үлэҕэ күрэстэһии улаатыаҕа, ис санааҥ этиитэ атын дьон санаатын кыайар күүстээх. Хахай. Бу сэттиэлэ эйигин саҥа саҕалааһыҥҥа бэлэмниир саҥа сыаллар үөскүөхтэрэ, олору ситиһэргэ бэрээдэк наада. Тапталга чиэһинэй уонна аһаҕас буоллаххына, өйдөспөт түгэннэртэн куотунуоҥ. Кыыс, кимтэн да тутулуктаныма, быһаарыныы ылынаргар атын дьон санаатын истимэ. Үлэҕэр үгүс уларыйыылар баар буолуохтарын сөп, бэлэм буол. Сыһыан сылааһы уонна ымпыкка-чымпыкка болҕомтолоох буолууну эрэйэр. Ыйааһын. Барыта бииртэн сылайыах да курдуккун, күннээҕи түбүктэргэр тулалыыр эйгэҕэр саҥа сүүрээни уларыйыылары киллэрэр кэмиҥ кэлбит. Инникиҥ бэйэҕиттэн эрэ тутулуктааҕын умнума. Скорпион. Үүммүт сэттиэлэ дириҥ, ол эрээри сымнаҕас түбүктээх. Туолара өссө да ыраах дии санаабыт баҕа санааҕар кыра-кыралаан чугаһаан иһэрин көстүөҕэ. Суолталаах быһаарыныы ылынарга уонна эмоциональнай туруккун оннугар булларарга табыгастаах кэм. Охчут, эйгэҥ кэҥиир курдук, саҥа суоллар, саҥа саҕахтар, саҥа санаалар үөскүүллэр. Сэттиэлэ бүтүүтэ чуолкайдык өйдөнүөҕэ, салгыы ханнык хайысханан барыахтааххын чопчу билиэҥ. Чубуку, барытыгар болҕомтолоохтук сыһыаннас, үлэҕэ, дьон саҥатыгар тус сыһыаҥҥа. Сэттиэлэ ортотугар санааҕын сааһыланан инникигин торумнаа. Таптал бу күннэргэ өссө күүһүрэр кыахтаах. Күрүлгэн, айар күүһүҥ улаатар күннэрэ ол кыраҕа да көстүөҕэ. Бу кэмҥэ көрсүһүүлэр уонна кэпсэтиилэр ордук суолталаах буолуохтара. Дьон тугу кистиирин, саныырын курдаттыы көрөр кыахтаныаҥ. Балыктар. Сулустар балыктарга судургу сэттиэлэни эрэннэрэллэр, чуумпуга, уоскулаҥҥа тардыһыаҥ. Сымнаҕас майгыгын ыһыктыбатаххына барыта табыллан иһиэҕэ. Сүрэҕиҥ аҥарын истиҥ сыһыаҥҥа суулаан болҕомтоҕун элбэттэххинэ тапталгыт өссө күүһүрүө. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа дьылбыт буолара 16 эрэ хонук хаалла. Пам-пам. Бу хаалбыт икки нэдиэлэҕэ дьэ үлэҕитин үмүрүттэн, сылгытын наһаа үчүгэйдик түмүктүүргүтүгэр баҕарабыт уонна хас сарсыарда ахсын саҥа күн биэрииттэн күҥҥүтүн саҕалыыргытыгар. Оннук билигин оттон үгүстэргэ отчуот, сүүрүү-көтүү барыта ыксал, барыта бүгүн наада, барыта олох срочно диэн тыл элбэхтик сэр буолуохтаахпыт. Ол быыһыгар бэлэх ылыахпытын наада, таһырдьа тымныы кии тахсыан баҕарбат, ол эрээттэн тулуйабыт, саҥа сылтан биһиги элбэҕи кэтэһэбитим, барыта үчүгэй этэҥҥэ буолуоҕа, куһаҕан барыта бүтүөҕэ, бары баай буолуохпут, кытаанах доруобуйа баар буолуоҕа, онуттан дьөһөгөй сыла үтүөнү эрэ түстүөҕэ диэн эрэнэбит. Оттон хаамай сүрүнэ киһи киһиэхэ сыһыана буолар буоллаҕа дии. Онон хасыардаттан бэйэ-бэйэбитигэр үтүө тыллары этэн, кынаттыыр тылларынан кынаттанан, алгыстанан, үүнэр күҥҥэ махтанаммыт үтүөнү эрэ түстүөҕүҥ. Үтүө сарданан! Күндү көрөөччүлэрбит билигин парламент илдьитин болҕойуҥ, туох саҥа үтүө сонуннар баалларын истиэххэ. Үтүө сарданан Ил Түмэн дьокутааттара Павел Петров уонна Елена Голомарева Санкт-Петербурга Артур Чилингаров аатынан Арктика билиҥҥитэ инникитэ диэн норуоттар икки ардыларынааҕы 15 үбүлүөйдээх форумҥа кытыннылар. Экономика, инвестиция уонна промышленность бэлиитикэтигэр сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Павел Петров хоту таһаҕаһы тиэрдии уонна Арктика олоҕун бигэтик хааччыйыы тула буолбут былаһааккаҕа Хака иһигэр балаһыанньаны кэпсээтэ. Дьокутаат уһук хоту оройуоннарга таһаҕаһы тиксэриигэ судаарыстыбаттан көрүллэр өйөбүл миэрэлэрин уонна Россия үрдүнэн Саха сирэ соҕотоҕун таһаҕаһы тиэрдиигэ сокуоннааҕын бэлиэтээтэ. Ону сэргэ былырыын муус устарга киирбит федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран Хотугу муора суолунан сүрүн үлэ ыытылларын эттэ. Форум кыттыылаахтара өрөспүүбүлүкэҕэ кыһыннары-сайыннары дьон-сэргэ олоҕун хааччыйар үлэ чуолкай систиэмэни уонна анал хонтуруолу ирдиир уустук тэрээһин буоларын биллилэр. Оттооһуҥҥа сиртэн үүнээйини ылыыга ходуһа туруга элбэҕи быһаарар. Оттонор уонна мэччирэҥ сиртэн өлгөм үүнүүнү ситиһэргэ туһуланар мунньаҕы аграрнай кэмитиэккэ ыыттылар. Өртөөһүн тула буолбут төгүрүк остуолга эппиттэринэн, 5 сыл аннараа өттүгэр учуонайдар өртөөһүн сиргэ үүнүүгэ дьайыытын ханнык кэмҥэ ыытыллара ордугун чинчийэн тураллар. Мунньахха ол көрдөрүүтүн, дакаастаммыт чахчылары ырыттылар, итиэннэ сокуоҥҥа уларытыылары киллэриини дьүүллэстилэр. Төһө да өртөөһүн сэрэхтээх, табыгастаах кэмэ бэрт кылгас буоллар, өбүгэ үгэһин тутуһан, эрдэттэн былааннаан дьаһаннахха, үчүгэй көрдөрүүнү ситиһиэххэ сөп диэн исписэлиистэр эттилэр. Ил Түмэн аатыттан биһи бу дальневосточнай регионнарга этии оҥороммут бу быраабылаҕа уларытыы киллэрэн хотя бы бу островной участоктарга өттөөһүн боппуруоһун туруорсааһын көҥүллээһин уонна профилактический отжиг өттүгэр бу площадь улааттарынааҕарыгар оттон үлэһэргэ олоннук бүгүн кэпсэтиилэр бардылар. Хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программата билигин дойду 12 регионугар силигин сиппэккэ турар. Ол төрүөтэ диэн дьиэ сыаната үрдүү турар буолан, онно сөптөөх үбүлээһин тиийбэт. Ол иһин бу кэмҥэ 105 3 тыһыынча квадратнай миэтэрэ сатаан саҥаҕа көспөккө олорор. 2017 сыл кэннэ өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 4 тыһыынчаттан тахса элбэх квартиралаах дьиэ урусхалланар туруктаахха киирсэр. Онон үп-харчы кырыымчык кэмигэр Россия үрдүнэн хаарбах дьиэттэн дьону көһөрүү программа үлэлиир болдьоҕун уһатыахха диэн дьокутааттар туруорсаллар. Ол докумуон билигин Госдума көрүүтүгэр сылдьар. 2030 сылга диэри үлэлиэхтээх «Жилье» диэн федеральнай бырайыагынан Саха сиригэр 5,3 миллиард солкуобай кэриҥэ көрүллүбүт. Бу ирдэнэр сумма 19 эрэ бырыһыана буолар. Манан сиэттэрэн регионнарга федеральнай хааһынаттан эбии үбүлээһини эмиэ туруорустулар. Ил Түмэн дьокутааттара Андрей Николаев уонна Афанасий Постников Хунтаар улууһугар үөрэх кыһаларын үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. Хүрүн болҕомтону оройуон үөрэҕириитин тиһигэр уурдулар. Рабочай хырыы кэмигэр дьокутааттар олохтоохтору кытта тус көрсүһүүлэрэ буолла. Дьон-сэргэ социальнай программаҕа олоҕуран дьиэнэн хааччыйыыны, Түбэй нэһилиэгин оскуола уһуйаан инфраструктуратын тупсарары, онтон да атыны туруоруста. Маны таһынан норуот дьокутааттара Хунтаар улууһун культуратын салалтата аҕуһуон, Сибиэрэп түмэлэ төрүттэммитэ хүрбэ биэс, Элгээйи оскуолата 105 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ кытыннылар. Саха сирэ хорсун хоодуот дьоруойдарынан киэн туттар. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр хүрбэ түөт саллаат Сэбиэскэй Сойуус дьоруойа буолбута. Бүгүҥҥү күҥҥэ 12 байыаска Россия дьоруойа ааты иҥэрэн тураллар. Ил Түмэн байыаннай сулууспалаахтар бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин дьыалаларыгар иһис кэмитиэтин киэҥ ыҥырыылаах мунньаҕар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын чиэстээтилэр. Бу күн ыччаты төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларга иитэр тэрээһиннэри, байыаннай-патриотическай кулууптар үлэлэрин сырдаттылар. Юнармия хамсааһыҥҥа күн бүгүн 278 оскуолаттан 11 тыһыынчаттан тахса оҕо баар, Кыайыы инженердэрэ бырайыак ситиһиилээхтик үлэлиир. 17 үөрэх тэрилтэтигэр кадет класстара арыллан үлэлииллэр. Сегодня мы хотели показать и нашим коллегам, депутатам, и в комитете, какая работа ведется именно по увековечиванию памяти наших героев. Именно начиная с их захоронения и заканчивая до, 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 дошкольным воспитанием, когда детей с детства привлекают уважение, любовь к родине и память о героях, которым мы должны быть благодарны за нашу жизнь. Парламент сонуннарын эһиги Ил Түмэн .ру сайтка киирэн билсиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, бырабыыталса иккис нүөмэрдээх дьиэтин мунньахтыыр саалатыгар Саха Республикатын билимин үтүөлээх үлэһитэ, история билимин хандьыдаата Василий Назарович Чемезов төрөөбүтэ 110 сылгар аналлаах төгүрүк остуол буолан ааста. Кэлбит ыалдьыттар саха норуотугар үгүс үтүөлээх киһи олоҕун, үлэтин туһунан ахтыылары оҥордулар, кэлэр кэскили ырытыстылар. Сиһилии Аскалон Хэмэнэп бэлэмнээбит сюжетин көрүөҕүҥ. Василий Назарович Чемезов саха норуотугар сатабыллаах салайааччы, уопсастыбаннай деятель, билим сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбит учуонай быһыытынан биллэр. Кини Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр 1915 сыллаахха атырдьах ыйын 13 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Үөрэххэ-билиигэ ураты сыһыаннааҕа, тардыһыылааҕа кыра сааһыттан биллэн барбыта. Ол курдук оскуола кэнниттэн Дьокуускайдааҕы педагогическай техникумҥа итиэннэ Москваҕа баар педагогика институтугар ситиһиилээхтик үөрэммитэ. Тылы, култуураны чинчийэр институкка үлэлиир кэмигэр саха тылын нуучча алпаабытыгар көһөрүүгэ, орфография уонна грамматика үөскээһинигэр үгүс үлэни ыыппыта, үөрэҕирии систиэмэтигэр бигэ тирэх буолбута. Сэрии сылларыгар наркомнуу сылдьан уустук кэмнэргэ кэлэр кэскил туһугар үгүс сыралаах үлэтин билиҥҥи көлүөнэ дьоно мэлдьи махталлаах санаалаах ахтар. Балтараа сүүсчэккэ интернат оҥоруохтаахтарын 205 тахса интернат оҥорбуттара. Манна бу тыһыынчаттан тахха оҕо сылдьыбыта. Ити хоргуйуу бэрин. Уонна төрдүөннү сыллаахтан хүрбэ биэс детдом аспыт. Манна тыһыынча 970 тахса оҕо сылдьыбыт. Бүгүҥҥү төгүрүк остуолу бырабыыталыстыба дьиэтигэр Эмис нэһилиэгин дьаһалтата, оскуолата уонна олохтоохторо көҕүлээн тэрийдилэр уонна киин куоракка халыҥ састааптаах делегациянан кэлбиттэр. Бэлиэтиир буоллахха, бу ааһан эрэр сылы Эмискэ Василий Чемезов сылынан биллэрбиттэр уонна кэккэ тэрээһиннэри салайан ыыппыттар. Эмистэр бэйэбит күүспүтүнэн кини төрөөбүт дойдутугар Эми хаамы килбэр киинигэр улуссабытыгар киин улуссабытыгар үрдээх үчүгэй бронзовай памятник турдубут бэйэбит күүспүтүнэн уонна кини аймактара кини аймактарын бу Баһылай Наһарабыс аймактарын күүһүнэн турурдубут. Киэн туттар чулуу киһибит күҥҥэ көрдөрбүт суос-соҕотох оҕото, тапталлаах кыыһа Елизавета Васильевна бу тэрээһин күндү ыалдьытынан буолла. Аҕатын туһунан өрүү үтүө санаалаах сылдьарын кэлбит дьон долгуйа иһиттэ. Ну, родных я, родная я одна была. Но кроме этого еще они воспитали девочку, мамину племянницу. Ее отец ушел на фронт и не вернулся. И она осталась в нашей семье. Они ее удочерили. Еще воспитали они папиных двух племянников. У них отец тоже погиб на фронте. Вот. Ну, еще у мамы, значит, было 9 братьев и сестер. Вот. Так что вот их тоже, они тоже жили с нами, особенно младшие. Вот. Семья была очень большая. Кэпсэтиигэ Василий Чемезов норуот туһугар ыыппыт үлэлэрин аҕыннылар, үөрэҕирии, билим сайдыытыгар оруолун кэпсээтилэр. Өрөспүүбүлүкэ салалтата биир дойдулаахтара уопсастыбаннас кэккэ толкуйдарын, кэскиллээх санааларын үллэһиннилэр. Түмүккэ саха дьоно бүттүүн сүгүрүйэр киһибит аата добуннук ааттана турарыгар, үлэлээбит сылларын өссө киэҥ эйгэҕэ таһаарарга күүстээх үлэ ыытылларыгар бары сыра уурулларын туһунан бигэ санаа олоххо киирэригэр эрэл үөскээтэ. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Күндү доҕоттор, сүүстэ истибиттээҕэр биирдэ көрбүт ордук диэн норуот өһүн хоһооно баар. Өлүөнэ устун уу суолунан айаны хааччыйар соҕотох Жатайдааҕы суудунаны өрөмүөннүүр собуот техникумугар үлэ араас хайысхата хабааннаах. Бу техникуму кытта олоҕун, идэтин быһа ситимнээбит киһи Валерий Петрович Мамонтов буолар кинини 2024 сыл бастыҥ педагога уонна сыл бастыҥ маастара. Бу туһунан түгэн кэрэһитэ биэриигэ Марина Винокурова кэпсиэрин сэргиэххэ. Үтүө күнүнэн күөх экраны көрөөччүлэр, мин аатым Марина Винокурова. Саха Республикатын Иван Спиридонович Жараев аатынан аудиовизуальнай киин фондатыгар сэдэх киинэ докумуоннар анал көрүүгэ сыталлар. Олортон Жатайдааҕы суунуну өрөмүөннүүр собуот үлэтэ-хамнаһа ааспыт үйэттэн киинэ пленкатыгар уһуллан хаалбыт. Бу туһунан түгэн кэрэһитэ биэриибитигэр көрүҥ. Ханнык баҕарар история чахчытын үлэһит киһи айан таһаарар. Жатайдааҕы техникум историятын кытта быстыбат ситимнээх дьонтон биирдэстэрэ Валерий Петрович Мамонтов буолар. Кини 1964 сыллаахха бэрт эрэйинэн олус ыарахан идэҕэ уу суунатын котельщигынан үлэтэ саҕаланар. Оччолортон училище олоҕо армия сулууспатын курдук кытаанах режимнааҕа Валерий Петрович ахтарынан манна барыта хонтуруол, бэрээдэк ирдэниллэр. Ол барыта кэнники үлэһит буолан буһан-хатан тахсарыгар олоҕор туһалаабыта. Практика кэмигэр араас сварка үлэтэ олус уустуктардаах эбит. Электродтара мөлтөх буолан ылбычча киһи сатаабат түгэнэ элбэҕэ. Үлэ араас ыарахаттарын этинэн-хаанынан билэн, ыстаал тимир курдук уһаарыллан тахсыбыта училищеттан саҕаламмыт. Өссө иккис курска үөрэнэ сылдьан Валерий Мамонтовтаах бииргэ үөрэнэр оҕолорун кытта Хатастааҕы сибиинньэ көрөр ферма уотун ситимин тардыыга бастакы эппиэттээх сорудахтара чиэстээхтик толоруллубута. Сэбиэскэй армия кэннэ 1974 сыллаахха Иркутскайдааҕы индустриальнай техникуму бүтэрэн кэлээт, үөрэммит кыһатыгар Жатайга маастар идэлээх училищеҕа үлэтэ салҕанар. Билигин кини сварщиктан үрдүк категориялаах преподавательгэ тиийэ үүннэ, араас күрэхтэргэ мастер года уонна 2024 сыл педагога анал ааттарга тигистэ. Жатайдааҕы техникум 70 сыл устата Саха сирин устунан элбэх идэлээх электриктэри, сварщиктары, уу суолунан айанныыр идэлээхтэри, повардары, сиэстэрэлэри уһуйан таһаарда. Сыллата техникум олох ирдэбилинэн сайдан, араас аныгы идэлэргэ эппиэтиир идэлээхтэргэ бэйэтин аанын арыйар. Валерий Петрович Мамонтов маны барытын бэйэтэ тус бэйэтинэн көрөн, билэн кытта сылдьар. Ити курдук Жатайдааҕы техникум аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир араас хайысхаларга устудьуоннары уһуйар, ыччаттары саҥа идэлэргэ угуйа ыҥырар. Эһиги көрдүгүт түгэн кэрэһитэ биэриини Саха сирин историятын биһигини кытта көрүҥ, сэргээҥ, үөрэтиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн аан дойдутааҕы чэй күнэ, онуоха биһиги ыйыппыппыт, ханнык чэйи эһиги ордук сөбүлээн иһэҕитий диэн. Хөп, дьонно эппиэттээриҥ, суруйаарыҥ сөп. Биһиэхэ эҕэрдэ кэлэһэтэр күндү доҕорбун Орто Халыма куорат олохтооҕун Виталий Явловскайы төрөөбүт күҥҥүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын кытаанах доруобуйаны, баҕа санааҥ барыта туоллун, күн сиригэр баар бары үчүгэйи эҕэрдэни кытта Бүлүүттэн Александра Хабытчарова илдьитин, эйэҕэс эҕэрдэтин ыытар онон дьэ аһаа наһаа үчүгэй бу курдук илдьиттэргитин биһиэхэ суруйаарыҥ. Үтүө сарданан сонуну салгыыбын. 2026 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн саастарынан страховой пенсия чааһа сэттэ сыалай алта дэһээтэй бырыһыан индексацияланыа. Бу туһунан дойду президенэ Владимир Путин ахсынньы уон биирис күнүгэр экономическэй боппуруостарынан ыытыллыбыт мунньахха иһитиннэрбитэ. Маны тэҥэ муус устар маҥнайгы күнүттэн социальнай биэнсийэ индексацияланара күүтүллэр. Бу сыалга үбүлээһин федеральнай уонна социальнай пуонда бюджетиттэн көрүллэр. 2030 сылга диэри Саха сирин 16 аэропордугар хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ ыытыллыа. Онуоха Росавиация салаатынан салгын транспорын инфраструктуратын сайыннарыыга анал пуонда тэрилиннэ. Бу туһунан транспорт министрэ Владимир Сивцев иһитиннэрдэ. Тустаах үлэҕэ 15 миллиардтан тахса үп тыырылынна. Ол курдук Ленскэй, Уус Куйга, Муома, Хаандыга, Үрүҥ Хайа, Орто Халыма, Маҕан, Өлөөн уонна да атын аэропортар өрөмүөннэниэхтэрэ. Ону тэҥэ транспорт сырыытыгар табыгастаах условияны тэрийии национальнай барыл чэрчитинэн Полярнай уонна Ньурба аэропордугар саҥардыы үлэтэ барар. Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолата икки чулуу выпускниктарын үйэтитэр үтүө санаалаах тэрээһини ыытта. Герой паартата уонна биһиги биир дойдулаахпыт анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа бырайыактар аһыллыылара эдэр көлүөнэни патриотизм тыыныгар иитиигэ, устуоруйаны билиилэригэр улахан суолталаах. Стендэлэргэ герой саллааттар олохторун байыаннай суолларын туһунан кылгас информация, хаартыскалара бааллар. Арыйыы үөрүүлээх тэрээһинигэр бэтэрээннэр, саллааттар төрөппүттэрэ, Учууталлар уонна үөрэнээччилэр кыттыыны ыллылар. Ытык ыалдьыттар саллааттар туһунан истиҥ иэйиилэрин үллэһиннилэр, эдэрдэргэ сүбэлэрин биэрдилэр. Хорсун быһыы уруога бу күн сүрүн тэрээһиниттэн биирдэстэрэ. Оҕолорбут бу стендалары көрөннөр патриотическай санаалара олус күүһүрэр, наһаа суолталыыллар диэн өйдөбүллээхпин. Онтон бу уолаттарбыт сырдык тыыннарын уурбуттара иһин биир наһаа улахан суолталаах. Тоҕо диэри биһи билигин эйэлээх халлааҥҥа олоробут, бэйэбит төрүт тылбытынан хаҥарабыт, хуруйабыт, үөрэтэбит. Ити барыта кинилэр эмиэ улахан заслугалары диэххэ наада буоллаҕа дии. Киин куорат Заалык оройуонугар баар бибилэтиэкэ саҥа тыыннанна. Хапытаалынай өрөмүөн кэннэ саҥардыллыбыт форматынан бу соторутааҕыта ааҕааччыларыгар аанын арыйда. Ол курдук аата эмиэ уларыйан, Заалык бибилэтиэкэтэ диэн буолла. Ыалдьыттары киэҥ-куоҥ холл, витриналар көрсөллөр. Манна кинигэлэртэн ураты маастардар үлэлэрэ эмиэ турда. Кырачаан ааҕааччыларга туһунан хос баар буолла. Оттон ааҕар сааланы абонемены кытта табыгастаах гына холбоотулар. Биһи библиотекабыт 72 сыллаахтан 1972 сыллаахтан бу Залык микрорайонугар баар дии. Онтон ылата иһин оттон кыратык оннук маннык ремоннар буолбуттара. Но бу 2025 сыллаахха улахан капитальный ремонт буолуо диэннэр былырыын өссө быһаарбыттара. Ол иһин биһиги апрельтан ылата бу библиотекабыт иһигэр улахан ремонт барда. Библиотекабыт иһэ-таһа барда уларыйан биһиги коллективпыт ынырык үөрүүбүт улахан. Бу чааска сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Каждый день хакеры атакуют компании, и их главная цель не системы, а вы. Давайте сегодня разберемся, как это работает. Киберугрозы – это кража данных, блокировка систем и несанкционированный доступ. Вирусы, фишинг, атаки на уязвимости – это их инструменты. Хакеры выбирают самый простой путь – человеческий фактор. Их основные цели – это ваша почта, документы и даже соцсети. Фишинг, вирусы, кража устройств – все это угрозы. Но если знать правила, их можно избежать. Слабые пароли, переход по фишинговым ссылкам, игнорирование обновлений – это то, что открывает двери для хакеров. Используйте надежные пароли, проверяйте письма, блокируйте устройства. И главное, если сомневаетесь, спросите IT-отдел. Запомните, ваши действия важны. Следуйте правилам, и хакеры останутся ни с чем. Чөрө күндү көрөөччүлэрбит хасырдаттан хайны хайдах чэйи эһиги иһэргитин сөбүлүүгүтүй диэн Биһиэхэ ыыталлар дии көрөөччүлэрбит наһаа маладьыастар, көхтөөхтөр. Аныаха дьэ дорооболоруҥ чэй күнүнэн эҕэрдэ бэйэм чэйбин иһэбин мээндиги чэйин диэн баран хаарыскалаан ыыппыттар дьону биһиги көрдөрүөхүҥ. Киһи төһөнү баҕар иһиэх чэйэ дии олох таһа астыктык хайаабыт дии. Бэйэ бу ото маһа дьэ бытан битэмииннээх, амтаннаах буолар. Өссө эмиэ эппиэттэри көрүөххэ эрэ дьулус. Аха. Онуттан үгүстэр холбура били үүттээх чэй иһэллэр дии. Маннык пакеттаах ол олус табыгастаах буолар. Эрээри былаана маннык диэн истибитим. Бу итии уу куттахпытына, оргуйбут ууну куттахпытына ол ча пакеппыт тугу эрэ таһаарыан сөп үһү. Ол иһин били ордук үчүгэй чэйи холбура анал Суурайан. суурайан иһэр чайникка көннөрөн иһэр ордук холбура завар курдук уруккулуу былыргылыы оҥостон. Дэрэ биһи ыппыттар көрөөччүлэрбит суруктарын сөп ынах үүттээх индийскэй чай нуури иһэрбин сөбүлүүбүн диэбиттэр. Саамай минньигэс чай Индия Цейлон чайа күн оройо онно тыгар диэбиттэр. Уонна чай Дегустациятыгар сылдьыбытым, араас чайым сайбытым фрукталаах чайы ордук сөбүлээбитим. Наһаа үчүгэй дии. Өссө чайы иһэр бэйэтэ туспа искусство дии, манык чайная церемония диэн баар дии, олох биле манык быычыкаанык туохтарга ол биле кытай чэйдэрин иһэллэр. Хаамай холоро пуэр диэн баар батта дии, ол кофеттааҕар киһини ордук сэргэхситэр диэн эмиэ хайыыллар. Доруобуйаҕа туһалаах, холбура күөх чэй метаболизмы түргэтитэр, ким ырыан баҕарар күөх чэй иһиэхтээххэ тэрээри иһэрэнин, тоҕо диэтэххинэ давлениелаах дьоннор таһарын түһэрин сөп, онон эмиэ холобура. Эрэхтээх буолуҥ диэн этэбит. Кытайга уонна Дьоппуоҥҥа чэй оргутуу уонна иһии туспа бэйэтэ анал церемония буолар. Нууччалар чэйи саахардаан иһэллэр, ангыллар үүттээн иһэллэр, онтон монголлар арыылаан уонна туустаан иһэллэрин сөбүлүүллэр диэн. Онон дьэ эһиги эмиэ маннык кыайы хотоһуруйуҥ, баҕар кэм эрэ дьэ кырдьык биһиги Сахабыт сирин бу отун-маһын барытын дьохомуйан араас дьэчэйдэри оҥорор дьон дьарыктанар дьон бааллар дии. Уонна кучу чэйгэ бу Менделеев таблицатын бары витаминнери барда баар диэн эмиэ этэллэр. Ити баар дии. Онон дьэ кытаатын. Уонна те биир сүбэ лайфхак курдук хэп холбора күөх чэйи куттугун чэй туохха чайникка уонна булааны итии ууну кутан бараҥҥыт кыратык билэ маннык буккуйаҕыт уонна ол кирдээх диэн хайҕыыгыт. Ону бастаан тоҕуохтаах эбиккин нүргээн истэҕин. Ол кэнниттэн биирдэ ол кэнниттэн биирдэ били итии ууну кутаҕын. Оччоҕуна били туох баар туга хайыыр. Бөҕө сыыһа кирэ хуох буолар диэн. Оннук чэйи иһэргэ дьэ биһиги бурдук аһылыгын маннык билигин тымныы томороон күннэргэ сиэхтээх. Дьулус дьэ бурдук аһылыгын төһө билигин? Наһаа өбүлүүбүн. Көстөрө булуо диэн туйум олох. Холобура ханныгый пицца, бэрэски, Просто биирдэ иһиминиэхпин сөп. Олорон эрэн. Онтон бары да сөбүлүүр булуохтаахтар. Оннук, оттон дьэ арыылаах алаадьы, лэппиэскэ, эттээх бэрэски, ону оттон идэлээх дьон быраастар этэллэринэн, холобура, бу эттээх бэрэскибитин норманнан биһиги 2-3 устуканы хайаан даҕаны сиэхтээхпит. Сөп, дьэ. Хаама элбээбитэ дии. 2-3 эрэ да. Эрэ билигин сиһилии Николай Федоров бэлэмнээбит материалын көрүөххэ эрэ. Бурдук аһа хас биирдии киһи күннээҕи аһыгар хайаан да баар буолар. Арыылаах алаадьы, эттээх бэрэски, барыанньалаах буулкалар сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үгүс дьону үөрдэллэр. Бу минньигэс амтаннаах аспыт доруобуйабытыгар хайдах дьайарын билэҕит дуо? Айталина Сафронова, гастроэнтеролог, бырааһынньык кэнниттэн киниэхэ көрдөрө кэлэр дьон ахсаана элбии түһэр. Биллэн турар, ол төрүтэ сыыһа аһа. Буурдулаах аһы, минньигэһи, ону таһынан бурдук аһын элбэх ахсаанынан сиэбиттэр быраас көрүүтүгэр наадыйаллара бэлиэтэнэр. Элбэх углеводтан киһи этигэр-хааныгар элбэх сыа хомуллар. Киһи ыйааһына улаатар, ожирение буолуон сөп. Иккис көрүннээх сахарнай диабет үөскүөн сөп. Сүрэх хаан тардыытын ыарыылара, холобур, гипертензия буолуон сөп. Быар элбэх бытархай углеводтан жировой гепатоз үөскүүр. Клетчатка аҕыйаттан оһоҕос үлэтэ мөлтүүр, запор буолуон сөп. Үгэс бурдук аһа нуорманы ааһар саахардаах, арыылаах буолар. Онон сиэттэрэн элбэх калорийдааҕынан таһынан иҥэмтиэтэ кыра. Ол аата киһи уоргана ирдиир битэмиинин уонна материалын бу астан иҥэриммэт. Бу Андрей. Кини хара сарсыардаттан үлэлиир, эбиитин үөрэнэр. Быыс бириэмэ көстүбэт буолан, кини күннээҕи аһылыга үксэ бурдук аһа. Хастыдаттан үлэлэр барабын, үлэм кэннэ хараасы үөрэнэ барабын. Онто ылтаан бириэмэм тиийбэт, бэйэм массыынарбар дьиэбэр тиийэн биир чаас ин курдук айныбын. Онто ылтаан лучше магазинтан биэски ылбыт ордук курдук дьаһаныбын. Аччыктаатахпына, ыксаатахпына просто бурдук аһын ылан сиибин. Оччо сөбүлүүрүм бирэски, эттээх бирэски. Оттон барыһахалар эттээх бирэскини улааттахпыт. Идэлээх дьон этэринэн, бу маннык бирэскиини күҥҥэ элбээбитэ иккини, үһү сиэниллиэхтээх. Сорохтор күннээҕи астара барыта бурдук аһыттан эрэ турар. Бу букатын сыыһа суол. Кыратык топпут буолан баран сотору кэминэн төптөрү аччыктаан бараҕын. Уотарын таһынан эрдэ этиллибитин курдук доруобуйаҕа элбэх ахсааннаах бурдук аһын сиир, кэккэ уустуктары үөскэтэр. Ис уорган ыалдьыбатын туһугар гастроэнтеролог сүбэтин болҕойон истиҥ. Элбэхтик ууну иһии клетчатка үлэтин тупсарар, аһылыгы кэмигэр сиири, күнүс уонна күнүскү аһылыкка тутуһуу. Аһылыкка салаат арааһын этии сыаны кытта сиибит. Сөбүлүүр бурдук аскытыттан букатынныы аккаастанымаҥ. Нуорманы тутуһан, бу аһы сөптөөх ахсаанынан иҥэринэн, эбиэккэ, киэһэҥҥи аска сүрүн ас оҥостубакка сиэтэххэ, доруобуйаҕа куһаҕаннык дьайбат. Элбэх оҕуруот аһын, фруктата сиэҥ. Өйдөөтүгүт, онон фрукта сиибит, холобура бурдук ас оннугар. Онтон билигин ким ырыан баҕарар бу бурдук аһыттан откастанар. Саҥа дьылга бэлэмнээбит, саҥа дьыл кэнниттэн хайыммытыгар бэлэмнэнэбит. Оннук, оттон Ото хаһан аһыыбытый олоробутуй киһилии, а? Оттон бир күннэтэ минньигэстик аһыыр бөҕө Барыта хааччах. Билигин оттон хаҥа дьылга дьэ тото ханаһыахпыт диин да. Отонно дьиҥэр хайыахха наада этэ, туттунуохха наада. Ну, ыһылга биирдэ түүн аһыахха сөп диэн этэллэр дии. Эп, оттон дьэ күн күндү көрөөччүлэрбит, үүнэр саҥа сылга, саҥа сыл, саҥа дьыл биир күүтүүлээх барыйыгынан оҕолорго аналлаах күн оһуохайа буолар. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит, оҕолорбут быйыл эмиэ эһиги сайаапкаларгытын олох кыайа хото күүтэбит. Ол курдук Сахабыт сирин онус кылааһын үөрэнээччилэрин Ойор-тэбэр оһуохайы оройуттан тутар эрчимнээх кэскил этээччилэрин төрдүс төгүлүн ыытыллар күн оһуохай республикатааҕы телевизионнай күрэскэ ыҥырабыт 2026 сыл олунньу алтыс күнүттэн саҕаланыаҕа. Онон дьэ бу 15 күнүгэр диэри оҕолорбут бэс чагда оҕо сынньанар киинигэр кэлэн сынньаныахтара. Итиэннэ оһуохайга уһуйуллан күөн көрсүһэ кэлиэхтэрэ. Биһинаа күүтэбит оҕолорбутун. Айаапкалары бүгүҥҥэттэн хаҕалаан тохсунньу хүрбэһис күнүгэр диэри биһиги тутабыт. Онон кытаатыҥ, бу көстөр төлөпүөн нүөмэригэр билсиҥ, эрийиҥ. Оннуттан биһи эмиэ саҥа күн биэрэбитигэр сырдатыахпыт бу оҕолору. Күннүктэр тахсыахтара. Онон астык дии холобура лааҕырга үрдэ сүдүк ыһырдьаҕын, уһуйуллаҕын, оннуттан сахалыы эйгэҕэ улаатабыт, ийэ тылбытын харыстыыбыт, култуурабытын. Онтон төрөппүттэр, учууталлар оҕолоргутугар сүбэлээҥ, кыһаллыҥ, онтон кинилэри ыытын. Уонна сыллата биһиэхэ кэлэр уһуйуллар оҕолор бааллар сөп. Онон бу бырайыагы элбэх оҕо күүтэрэ буолуо дии саныыбын. Онон дьэ бу сыл устата бэлэмнэнэн, буһан-хатан кэлээри сылдьар оҕолорбутун биһиги олус диэн күүтэбит. Онон кытаатыҥ, сайаапкаларгытын ыытыҥ. Сергей Сибирев-Кыыл Уола төрөөбүт дойдутугар Сунтаар улууһун Түбэй Дьаарханын олохтооҕо Вера Михайловна Татаринова тэлгэһэтин иһигэр балаҕаннаах. Бу мээнэ балаҕан буолбатах, бу музей балаҕан диэн буолар эбит. Ол туһунан дьэ көрүөххэйиҥ. Сунтаар улууһун Түбэй Дьаархан нэһилиэгин олохтооҕо Вера Татаринова биһиги устар бөлөхпүтүн тэлгэһэтин иһигэр баар дьоҕус балаҕаҥҥа атаарда. Вера Михайловна ийэтин баҕа санаатын толорон убайдарыгар туттарбыт балаҕаныгар халыҥ аймах мунньубут күндү малын ууран сытыарар. Оттон бу манна баар һээкэй бартын биһиги ийэбит билэ харыстаан барытын мунньан тараан сылдьыбытын биһиги киллэрин уурдахпыт эрэ дии. Музей курдук кэлбит ки холобур дэриэбинэ олохтоохтор сылдьаллар. Мин билэ кэлэн били бииргэ үөскээбитин көрбүт дьонноро буолан интэриэһиргээн сылдьаллар уонна аһара өбүлүүллэр. Конечно, ол мастер-класс курдук эти мастерицалар курдук үчүгэй тиийиилээх буолбатах эрээри, биһиэхэ туох баа күндү. Оччолорго Егоровтар халыҥ аймах биир тиэргэҥҥэ түөлбэлээн бука бары ыаллаһан олорбуттара. Билигин кэлбит ыалдьыт халыҥ аймах урукку кэминээҕи тутта сылдьыбыт малын, таҥаһын-сабын бу кыра музей балаҕаҥҥа астына көрөр. Биир абаҕата бу кини бөһүөлэк уу мас ууһа диэн буолар. Хопхуос мас ууһунан үлэлээбитэ. Кин туох баар бу бөһүөлэк араамаларын, ааннарын, остуолларын, скаптарын барытын кини оҥорбут. Вера Михайловна таайдарын абаҕаларын оҥоһуктарын кичэллээхтик ууран сытыарар. Кырдьаҕас абаҕалара Андрей Егоров бэйэтэ оҥорбут туос иһиттэрэ, тутта сылдьыбыт сугуннуур иһитэ, түө тыал мунньубут иһитэ хомуоһа история кэрэһитэ буолан балаҕан долбуурдарыгар кэчигирэһэллэр. Балаҕан истиэнэтин киэргэтэр быысабайдар, куруһубалар, ыйанан турар таҥастар Вера Михайловнаҕа ийэтин илиитин сылааһын, оҕо сааһын санаталлар. Бу кини тикпит туохтара бу оҕо алааскатыгар диэн тиэннэригэр тикпит туоҕа мана урукку алааска маннык олордон кэһээн дьыссаакка таһалларыгар маннык уонна бу кини иистэрэ барда кини оттон оҕо биһигини барыбытын таҥыннаран олордо унтуубутун хаҥынньахпытын үтүлүкпүтүн туох баары барытын тигэн олорбута аҕабыт туох этэ булчут уонна ылгыһыт ылгыһыттар бары бултууллар ол туох баар итии таҥаһын ылаас таҥаһын барытын кинитигэн олордоҕо дии. Вера Михайловна тэрийбит музей балаҕана дьиэ кэргэн мустар, килбэйэр киинэ буолан тиэргэни киэргэтэр. Манна баар хас биирдии экспонат дьиэ кэргэн олоҕун-дьаһаҕын туоһулууллар, сөбүлүүр дьарыктарын кэпсииллэр. Былыргылыы киэбинэн тутуллубут кыра дьоҕус балаҕан сылааһынан илгийэн, Егоровтар халыҥ аймаҕы түмэ тарда туруохтун. Сардаана Худогизова, Сунтаар, Дьокуускай. Ити курдук. Дьэрэ, үчүгэй. Оттон саҥа күн биэриигэ биһиги республикабыт араас улуустарынан сылдьабыт уонна дьэ талааннаах үлэһит дьоммутун көрөммүт кэрэхсиибит, үтүө холобур оҥостобут дии. Ол курдук, дьэ билигин биһиги ахсынньы 12 күнүгэр Саха сирин аҕыйах ахсааннаах норуоттарын ассоциациятын күлэ күнэ бэлиэтэнэр. Бу бэлиэ күҥҥэ анаан Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр улахан тэрээһин буолан ааста. Биир оннук тэрээһиннэн Мин дойдубар диэн улахан быыстапка тэрилиннэ. Маастардар эриэккэс үлэлэрэ манна көһүннүлэр. Ону биһиги эмиэ көрүөххэ. Нуданув ол эбэтэр эбэҥки тылыттан тылбаастаатахха «Мин дойдум» диэн ааттаах быыстапка иһинэн хотугу норуот араас үтүлүгүн, бэрчээккэтин куонкурса ыытылынна. Өбүгэ саҕаттан кэлбит итиэннэ аныгы матыыптаах кыыл тириититтэн, таба сарыытыттан тигиллибит киһи сөҕөр үлэлэрэ турдулар. Уран тарбахтаах маастардар бэрчээккэни сабыгар тиийэ бэйэлэрэ оҥороллор эбит. Специально бу батюшкалар туохтарга бэлэмнэнэн Күһүҥҥүттэн уже положение тахсыбытыгар уже тигэн киирэн барбытым, онно бу специально нам минээн кэлэбин. Бу буолла традиционный сарыттан, бу сарыыны эмиэ бэйэм оҥоробун. Таба тириититтэн туох баар бастаан туох обработкатыттан бу маны тигиитигэр тиийэ тигэбин. Бу буолла традиционный үтүлүк рабочий. Бу буолла саба Иҥиир, таба иҥиириттэн эмиэ эмиэ сабын эмиэ барытын бэйэм оҥоробун. Бу буоллаҕына рабочий буолла табаһыт, табаһыт үтүлүгэ. Бу туохха тигиллэр? Махсаҕа маннык холбуу тигиллэн хаалар сиэххэ уонна дьэ улан устаһаппакка отургу маннык гынан кинини хайаан баран дьэ кэтэн кэтэн кэбиһэр Таба бу тыһынан таба тыһынан түөрт тыһынан биир киһи паарата тигиллэр. Оттон бу буоллаҕына эмиэ рабочий летний вариант эмиэ үтүлүк, эмиэ сарыыттан, эмиэ иҥиир сап бу буоллаҕына туох хаҥа төрөөбүт тугут тириитэ пыжик тириитинэн киэргэтиллэр. Киэргэтиитэ эмиэ бу сарыы маннык линия сары и туох сухожильный маннык тигиллибит киэргэтиилээх. Мин биэс паараны аҕаллым. Бу бол традиционный түөт уонна современный оҕуруолаах сукунаннан тигиллибит үтүлүк. Оттон Абый улууһуттан кэлэ сылдьар маастар Клара Черемкина эбэтэ тикпит «Сэниэ сабыыта» диэн тигиини билиһиннэрдэ. Хараҕын харатын кэриэтэ харыстаан, түмэлгэ, харайыыга туттарбыт эбит. Быыстапкаҕа үтүлүктэртэн ураты эбэтин тигиитигэр үтүгүнэрин тикпит «Сэниэ сабыытын» билиһиннэрдэ. Уонна бу түспэтин диэн бу маннык түбэһэр эбит. Аха бу тыалтан хайыйды бу күөмэйдэрин хайыйдын. Харыстыыр. Тугу тигиитинэн тигиллибит. Аха уонна бу тугаңына барыта. Раритетте. Аха уонна бу баллааны мин бэйэм тикпит тугум. Бу быйыл тиктим. Эми тугу тириитинэн уонна был ойуута эмиэ растительный диэн уонна бу таба тугунан бытыгынан Пошейный волос оленя диэн. Аха. Хоту дойду хоһуун дьоно тыалтан-силлиэттэн харыстыыр таҥастара, үтүлүктэрэ, кээмэйэ да, тигиитэ да сөхтөрөр. Тыйыс условияҕа кыыл тириититтэн эрэ тигиллибит ордук харыстыыр буоллаҕа. Бэдэр, куобах, тииҥ тириититтэн турар сүдү кээмэйдээх үтүлүк быыстапка биир кэрэхсэнэр үлэтэ. Бу хотугу аайа санаах норуоттар быыстапкаларыгар саамай улахан үтүлүк буолар. Иһэ буоллар куобах түүтэ эбит, таһа бэдэр уонна бу ис өттө, ис өттө буллаҕын ытыһын өттө таба сарыыта сарыытыттан тигиллибит. Чахчы бу маннык улахан үтүлүгү олохпор маҥнайгыбын көрөбүн. Олус сылаас, оннуттан дьэ чахчы даҕаны эриэккэс үтүлүк диэххэ сөп. Бу маны бэлэпси диэн ааттыыллар эбит. Маастар Өймөкөөн улууһуттан, Томтор нэһилиэгиттэн Репина Елена буолар. Көрөн кэбиһин, сып-сылаас, куобах истээх, үтүлүк бэлэпсидэн. Оһуор ойуулаах таба сарыытыттан, түүлээхтэн тигиллибит сөҕүмэр үлэлэртэн бастыҥнары талар чахчы уустук. Хас биирдии маастар үлэтэ үрдүк сыанабылыларыгар саарбахтаабаппыт. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Астык диэн. Онтон дьэ астык диир дии биһиэхэ биир дьоруй ким инник диирий? Биллэн турар, тооку инник диир. Онотон билигин биһиги тооку бу ойуулугу уонна оҕо ханаалын көрөр оҕолору ыҥырдыбыт. Тооку сүгүрүйээччилэрин. Дьэрэ, оҕолорбутун көрсөбүт. Ол курдук Роберт Николаев Саха гимназиятын үһүс В кылааһын үөрэнээччитэ, Таптал Контоева, Тимур Попов. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Учууталлара, алын сүһүөх оскуолатын учууталлара, кылаас салайааччыта Сайына Кондакова. Үтүө сарданан. Үтүө сарда. Дьэ, наһаа үчүгэй дии. Маннык сахалыы эйгэ тэриллэр буоллаа дибэт да Онно олох кылааһынан бүүс бүтүнүү дьэбээҕит кинотеатр курдук көрөр эбиккит дии. Оннук, дьэ, маҥнайгы класстан диэххэ да, аҕалыаххайын, бүгүн биһиги оҕолорбут үһүс класстар, маҥнайгы класстан биһиги билсиһиибит, Айыттал уонна аптаах күстэн диэн ойуулуктан хаҕаламмыта. Бу маны ааҕыы уруогар киллэрбитим. Маҥнай онно билсибиппит, дьонтон оҕолор бэйэлэрэ олус сөбүлээннэр аны перемена аайы көрүөххэйин диэн хиэриэтин барытын көрбүппүт дии олор. Олох били ылсан иһэллэр, ылан иһэллэр, хабан иһэллэр, өссө интэриэстэрэ көбөн иһэр, онон дьэ сахалыы тыллаах ойуулук маннык буолар эбит диэн дьонно билсибиппит. Дьэрем, онуттан хөбүлээтигит да оҕолор, Роберт, хөбүлээтин? Хөбүлээтим. Тугун хөбүлээтигиний? Олох тоокуну бээтин дуу, доҕотторун дуу, эбэтэр уопсайынан? Уопсайынан буллаха дии. Уопсайынан. Тооку тугуй кини ханнык кыылый? Кэпсээ. Тооку да. Кини кулунчук. Ханнык сериятын жаһаам өһөбүлээтигини? Мен да. Эн. Онотон бары кылааһынан көрөҕүт. Тооку хас доҕоттордоо билэҕин? Атын кими кытта мэлдьи алтыһарый? Кини да. Сибинни хоруння барыта. Кини бэйэтэ барыта чуу. Чуу кутталлаах этэ да? Чуу кини кутталлаах аһай. Бырыларын дьэ билиир этэ дьэ. Ээ, дьэ билиир Оччо чууну олох таһыйыахха наада. Таптал бүгүн төрөөбүт күнэ диэтилэр. Онон дьэ тапталы киистиҥ эҕэрдэ. Таптал бу бэйэтин илиитинэн оҥорбут оонньуурун илдьэ кэллэ. Көрүөххэ, көрдөрүөххэ чугас. Хайдах оҥорбуккунуй таптал, кэпсээ эрэ. Хаҥын фитр. Фетр. Бу диэки хайыһыннар. Мэрэ, дьолус чүөбэти көрдөрүөххэ эрэ. Көрдөрүҥ бу, баһаалыста. Дьэрэ, Бу чудо. Суох. Дьэбэлиибин токо. Дьэрэ таптал. Хаһан оҥордугунуй бу оҥоһуккун? Ким көмөлөстө? Бэҕэһээ. Ээ, кэлээри сылдьаҥҥын оҥордун диэ. Туйбакка чомана оҥоролордун да? Төрөөбүт күнүгэр бэлэх оҥоруом этэ диэн өйдөбүнньүк хаалын диэн. Сөп, онтон биһи бу Току оҕо канала олус элбэх тэрээһиннэри ыытар дии оҕолорго аналлаах уруһуй буоллун, туох буоллун кыттаҕыт? Сылай фестиваль буолар дии. Вот быйыл ханна һыртыгыты Роберт? Току феска барбыппыт. Тимур Попова кытта. Роберт Попова. Я Тимур Попова. Жерем Тимур кэпсээри онно тугун ыыты фестивальга тиэмэ. Анньаатыбыт. Туох стикерин кайбыппыт. Туох стикерин? Току стикерин. Наклейка гинде. Туох мастер-класстары һыртыыты мастер-класс болуна итеде? Аха. Кэпсээ. Тугу көрдүгүт иһиттигит? Тоокуну бэйэтин көрсүбүккүт? Итинни туох барда концерт эйниите турар этилэр, оҕолорун көлүү турар этилэр, мультик эйин көрдөрө турар этилэр, мастер-класстар эйин. Аха, таптал оттон ханнык фестивальга сылдьыбыккыный? Эрдэ үлэ кварталыгар эмиэ буолар этэ дии. Хаста даҕаны буолбут. Онно кылааһынан сылдьыбыппыт. Маҥнайгы кылаастан көтүппэккэ сылдьаллар. Таптал оттон хаамай сөбүлүүр аха геройуҥ кимий бу тоокуларга? Мичийэ. Мичийэ дии. Кыргыттар ордук Мичийэни сөбүлүүллэр. Мичийэ диэн кимий кэпсээ Тугуй? Кыыс да? Аха, хайыырый кини? Тооку буоптута кыра. Кылааскытыгар төһө элбэххитий, хас буолан үөрэнэҕитий? Сирбэ бэс. Билигин телевизорынан көрө олороллор буолуо, доҕотторгут дии, түгэнэн туһан кинилэргэ привет иин тиэрдиэххитин сөп. Кимиэхэ тиэрдэҕитий таптал? Ийэҕэр, баҕар, дьоҥҥор да? Эһээлэр, эбээлэр көрөн олороллоро буолуо дии. Чэ, Роберт тиэрдэрэ буолуо. Одноклассниктаргытыгар. Эҕэрдэтэ. Оны кэлэн Мен эбээбэр эҕэрдэ ыытабын. Ону көр, аха, камераны. Эбээбэр эҕэрдэ ыытабын. Ийэбэр, аҕабар, доҕотторбор. Тимур. Тимур. Эбээбэр, эһээбэр привет тиэрдэбим. Доҕотторбор, одноклассниктарбар, ийэбэр, аҕабар. Таптал. Эбээбэр. Наһаа үчүгэй дии. Дьэ, наһаа үчүгэй. Роберт, хаама сөбүлүүр уруогун ханныгый? Миэнэ да. Эйиэнэ. Литературное чтение да диэхпин сөп, но саха тылы ордугу ордубун. Аа, литературное чтение диэн бар да. Аны туга ааҕатый? Бу маннык ону маны көрөҕө да кэпсээннэри. Нуччалыы сказкалары ааҕабыт, көрөбүт. Маннык итинник кылааһынан ойулуктары көрөллөр диэн холобура атын учууталлары билэҕин дуо? Атын биһи оскуолабытыгар уопсанан хахалы тыллаах буоламмыт, тыыннаах буоламмыт, оҕолору бу уопсанан саха бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан үөрэтэр буоламмыт диэххэ да, элбэх учуутал биһиэхэ оннук практиканы туһанар. Онон бу ойуулуктар баар буолбуттара, хахалыы ойуулук баар буолбута буоллаҕа дии. Оҕону иитэргэ, оҕону сайыннарарга, саха оҕотун иитэргэ, сайыннарарга улахан оруоллаах диэн олоробут бэйэбит учууталлар. Уоннаттан түгэннэн туһанан өссө биир иһитиннэрии оҥоруохпун баҕарабын. Бу биһи оскуолабытыгар бу Тооку геройдара, сүрүн геройдара бу бу Тоокуну оонньообут буоллаҕа дии, озвучкалаабыт диэххэ да, Сайдам Савинов үөрэнэр. Инньэ гынан хыллата биһиэхэ маҥнайгы кылаастар сүрэхтэниилэригэр кэлэн бу көстүүмүн кэлэн тооку буолан оҕолорго кинигэ бэлэх уунан барар. Онон эмиэ холобур бу оҕолору хайыннарарга, оҕолору кинигэҕэ угуйарга, ааҕарга угуйарга улахан оруоллаах. Бу хоторуннан Тооку уонна Чысхаан диэн саҥа дьыллааҕы ойулук таххаары турар дии кинотеатрга онон дьэ эмиэ кылааһынан маннык тутуспутунан кэлэргитигэр баҕарабыт тапталга сүтүгүл төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ дьоллоох буол һэ куруутун биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр буолаарыҥ Оннук баҕа санаабыт буолар дии оҕолор биһи бэйэбит проекторынан көрбүт буоллахпытына дьэ билигин Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит. Сахабыт сирин киин куоратыгар аҕыс чаас ровно, саҥа чаас, саҥа күн. Онон дьэ үөрэ-көтө уһуктабыт. Саҥа сэттиэлэ, ситиһиини аҕаллын диэн баҕарабыт. Ахсынньы 15 күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик буолар, бука баргытыгар өрөйүҥ-чөрөйүҥ, үтүө манаһа сырданан уонна ситиһиилээх үтүө үлэ күнүн баҕарабыт. Оҕолорбут Дьокуускай куоракка чугас Дьокуускай куорат чугас эргин бу нэһилиэктэргэ бастакыттан ахсыс кылааска диэри дьиэлэриттэн олорон үөрэнэллэр. Онон оттон уһуйааҥҥа оҕолорбут номнуоттан эмиэ турунан эрэр буолуохтаахтар. Онон бука барыгытыгар эһиэхэ үтүө күнү баҕарабыт оҕолор. Уһуйаан оҕолоро бараккаттар диин. Оннук төһө да тымныы да буоллун, хайдахтаах да күн буолуо. Аахсыбаттар. Атын өйдөбөттөр. Хаамай олох. Сүйдүк таҥаннаран баран ыытыахтаахпыт биллэн турар. Төрүчүм таҥнан бараннар бараллар. Ону тымныы күннэргэ киһи чэй иһиэхтээх. Бүгүн онно төрүөт бар, аан ыйытааҕы чэй күнэ буолар күн доҕоттор. Онон дьэ чэйи иһиҥ бүгүн. Аха, уоннаттан бу чааска биһиэхэ чемпионнар бааллара буолар. Бу сылы түмүктээри турар биир күүтүүлээх тэрээһин. Аха, бу туһунан кэпсэтиэхпит уонна Алтайтан кэлэ сылдьар устудьуоннар хайдах үөрэнэ сылдьалларый? Бу туһунан эмиэ дьэ устудьуоннарбытын, ыалдьыттарбытын күүтүөхпүт. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, температура бүгүн күнүс киин улуустарга 4,5, илин эҥэр 4,1, соҕуруу улуустарга 37, Бүлүү бөлөх улуустарга эмиэ 37, Өлүөнэ алын тардыытынан 38, Арҕаа улуустарга 39, Халыман-Дигир улуустарга 27, Дьааҥыга 31, хотугулуу-арҕаа улуустарга 21 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда чааска 4,4 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттаһын 763 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу-арҕааттан секундаҕа 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куораппытыгар 4,1 кыраадыс тымныы, туманнаах, сарыахтаах буоллун диэн этэбит. Суоппардар ордук болҕойуҥ. Онуттан бэҕэһээ, ону туохсунан бары биллэргэ диэн, Черскэйгэ, Орто Халымаҕа олус диэн сылаас. Холобура, бу түүн Черскэйгэ 2 кыраадыс сылаас этэ. ГИС Метео сайт иһитиннэрэринэн. Анаан көрүй, уонта күнүһүн 4 кыраадыс тымныы. Онон тоҥмут буолаххытын Черскэйгэ барыаххытын сөп. Иттэ. Оттон саҥа дьыл, саҥа дьыл өрөбүл күннэригэр халлааммыт биллэ сылыйыахтаах диэн дии. Тымныыларбыт намырыахтаахтар диэн. Интириэһинэй баайдым мына ахсынньы тут биир күнүгэр олох туман да туман дии хойуу онтон били хаҥа аһылга мэлдьэһэн кэбиспиккит тохсунньу бастакы күнүгэр ыпыраас буолар. Ыһыктар тымныытын ыһыктар оттон биһиги тускул билгэтигэр анаарыытыгар эмиэ көрө истэ кэтии маныы сылдьабыт дии билигин дьэ республикабыт сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Бүтүн сырданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүтүн Россиятааҕы быһыыны туруоруу аахсыйата түмүктэннэ, чинчийии түмүгүнэн Гонконгскай гирииби булбатылар. Бу туһунан Роспотребнадзор салайааччыта Анна Попова ааспыт нэдиэлэҕэ иһитиннэрдэ. Маны тэҥэ чинчийии кэмигэр бу дьаҥ мутациятын эмиэ үөрэппиттэр, быһыыны ылыы кэннэ иммунитет эти-сиини 85% көмүскүүрэ бэлиэтэммит. Саҥа сылы иэһэ-күүһэ суох көрүс, хапытаалынай өрөмүөн пуондатын үлэһиттэрэ ахсынньы ый устата аахсыйаны ыыталлар. Ол эбэтэр ыйдааҕы төлөбүрдэрин уһата-кэҥэтэ сылдьыбыттар ахсынньы 31 күнүгэр диэри эбии төлөбүрэ, пиэнийэтэ суох төлөрүйүөхтэрин сөп. Ол гынан баран бу күннэргэ элбэх квартиралаах дьиэҕэ олорооччуларга сэтинньи уонна ахсынньы ыйдар иһин квитанциялар бииргэ кэлэн соһуйдулар, мунаахсыйдылар. Ону хапытаалынай өрөмүөн фондатыгар сиһилии быһаардылар, өйдөтөн биэрдилэр. Акция условиятынан сибээстээн фонда сэтинньи уонна ахсынньы взностарын тэҥҥэ таһаарда. Пеняһы туллар гына иэскитин барытын төлүөххэ наада. Ону таһынан ахсынньы ааҕыллыбыт төлөбүрүн эмиэ. Өскөтүн иэскит суох буоллаҕына, фонда сайтын нөҥүө сэтинньи эрэ взноһун арааран төлүөххэ сөп. Сэтинньини, ахсынньыны иккиэннэрин төлөөтөххө, тохсунньуга төлөөбөккүт, нулевой счет кэлиэ. Кэлэн иһэр Саҥа дьылы иэһэ суох көрсөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха сирин тыйыс килиимэтэ кыра далҕаһы бырастыы гыммат. Томороон тымныыга массыына алдьанна да, айан-сырыы киһитин олоҕор кутталы үөскэтэр. Онуоха өссө өрүс тааннаатаҕына, эбии уустуктары таһаарар. Онон бу кэмҥэ Саха сирин быыһааччылара суукканы эргиччи бэлэмнээх олороллор. Оттон кыһыҥҥы кэмҥэ кинилэргэ үөрэх ыытыллар. Манна суһал сулууспа ыксалаах быһыыга-майгыга бэлэмин тургуталлар. Кыһыҥҥы кэмҥэ ыраах айаҥҥа турунаргытыгар массыынаҕытын үчүгэйдик бэрэбиэркэлээн баран барыахтааххыт. Ол курдук арыытын көрүөххүтүн наада. Онно массыынаҕыт иһигэр буксировочный трос баар буолуохтаах, домкрат, күлүүс комплега. Алҕас аварийнай тохтобул буолар түбэлтэтигэр массыынаҕытыгар сылаас таҥас уктаһыдьахтааххыт. Уонна маҥнайгы кэмҥэ тиийэр. продукта запаһа баар буолуохтаах. Эбээскитин эмиэ көрүнүөххүтүн наада. Сотовай телефон сотовай төлөпүөҥҥүт толору хэрэттээх буолуохтаах уонна пауэр бааҥҥытын эмиэ дьаһдьыаххытын наада. Сотовай хаппат даҕаны сиригэр 112 номерга уоннаан тиийэргитин өйдөөҥ. Якутлесресурс Намнааҕы филиалыгар Бүрүлээх быһыыга-майгыга саҥа гараж арылынна. Филиал үлэһиттэрин Саха Республикатын экологияҕа министрэ Евгений Перфильев тиийэн эҕэрдэлээтэ. Саҥа объект Якутлесресурс тэрилтэ үбүнэн уонна үлэһиттэр күүстэринэн тутуллан киирдэ. Сырдык киэҥ-куоҥ уораҕа 200 квадратный метрэ иэннээх Намнааҕы филиалы Георгий Захаров салайар. 22 үлэһиттээх, уоту бохсор 13 техникэ баар. Үөрүүлээх күҥҥэ тэрилтэ бастыҥ үлэһиттэригэр түөскэ кэтиллэр бэлиэни, махтал суруктары туттардылар. Ону тэҥэ Евгений Перфильев тэрилтэ Намнааҕы филиалыгар «Сокол» диэн хаарынан, кутанан айанныыр анал техникэ сертификатын туттарда. Тэрээһин биир сүрүн чааһынан сылы түмүктүүр мунньах ыытылынна, ойуур баһаарын бохсууга үлэ түмүктэрэ, саҥа тосхоллору ырытыы буолла. Республика өтүнэ хүрбекке филиаллаахпыт. Ол филиаллартан бу биир биир бастыҥ филиалбыт Нам буолар. Быйылгы инвестиционнай бэйэбит былааммытыгар иккис объекпыт буолар. Бастакы объекпытын бу сайын Тааттаҕа ыйбыппыт Ытык Күөлгэ. Инникитин даҕаны бу кэлэр сылларга инвестиционнай республика министерствобыт үбүнэн хаччытынан Аммаҕа тутуохтаахпыт, Чурапчыга тутуохтаахпыт уонна бэйэбит эмиэ үппүтүнэн Уус Майаҕа былаанныы сылдьабыт. Тыыл үлэ бэтэрээнэ сэрии сылын оҕото, РСФСР үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, норуот үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа, Саха Республикатын норуотун маастара, Дьабыыл нэһилиэгин, Майа сэлиэнньэтин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо Николай Семенович Баишев өрөгөйдөөх 90 сааһын томточчу туолла. Оҕо сааһа сэрии, сут-кураан сылларыгар ааһан, кыра эрдэҕиттэн улахан дьону кытта тэҥҥэ үлэлээн, Улуу Кыайыыны уһансыбыта. Майаҕа үөрэх эйгэтэ сайдарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбитэ, өр сыллар тухары оҕолору үтүөҕэ-кэрэҕэ угуйан үөрэппитэ, истиҥ сыһыанынан үөрэнээччилэрин ытыктабылларын, махталларын ылар. Биир сыл хуруйат буоллах. Ээ, уһуну үөрэнии диэн оттон үлэ буоллаҕа. Киһи үлэлиир буоллаҕына олох доруобай буолар. Мен сааһым тухары оскуолаҕа үлэлиир эрдэхпинэ биирдэ да бүлүтүөн ылбатаҕым. 34 сыл үлэлээтим. Ол тухары биирдэ айыкка дьойукка диэн бүлүтүөннэммэтэҕим. Ол ол аата тугуй диэ? Ол аата киһи наар үлэлиир диэ эргиччи сылы быһа эргиччи үлэлиир диэҕин өйүн санаан оҕолору кытта оҕолору үрдээн таптыыбын. Ордук үлэлээммин бу уһун үйэлэнним. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх үлэ-үөрэх күнүн. Чэйиҥ чэйдэ иһиэҕин, бүгүн аан дойдуга чэй күнэ, биһиги эһиэхэ эппиппит, чэйгитин ыытын, рецебин үллэстин, ханнык чэй ордороҕутуй? Ото биһиэхэ аһаа көрөөччүбүт бу мин маннык чэйи сөбүлээн иһэбин диэн түһэрэн ыыппыт, эмиэ натуральный чэй буолар, хара чэй. Сүөп, чэнньик курдук аһаа араас солох чэйи иһэллэр, индийскэй листовой чэйи элбэх туһалаах диэн этэллэр сөп. Манна биһиги көрөөччүлэрбит үллэстэллэр. Листовой кырааската суох буолар дииллэр. Аа, билигин эмиэ кырааскалыыллара буолуо дии. Хорох-хорохторутун ураты уонна дьикти урбаанньыттар. Оннука араас таһар бөҕө буллаа дии. Болҕомтолоох буолуоҥ диэн этэбит. Составын эмиэ көрүн. Сөп. Дьэрэ оттон инньэ диэн тураммыт билигин сарсыардааҥы гороскоппутун көрүөххэ, күммүтүн былаанныырбытыгар, аттарарбытыгар биһиэхэ оттон көмө буолар. Нэдиэлэтээҕи гороскоп. Хой, үүммүт сэттиэлэҕэ үлэҕэр элбэҕи ситиһиэҥ, күүскүн-уоххун баар бырайыактары сайыннарарга анаа. Сэттиэлэ ортотугар таптыыр киһиҥ сыһыаныгар болҕомтолоох буол уонна улахан атыылаһыыттан туттунарыҥ ордук. Оҕус, холку сэттиэлэ үүннэ. Тулалыыр эйгэҕин бэрээдэктиир баҕалаах буолуоххун сөп, бу сэттиэлэ дьыалабыай сибээһи хаҥатарга уонна бииргэ үлэлээһини дириҥэтэргэ табыгастаах. Игирэлэр, бу сэттиэлэ информациянан толору, электроннай суруктар, төлөпүөннэр, саҥа сорудахтар. Суолталаах иһитиннэриилэри умнубат туһугар киирэр суруктары дьаарыстыаххын наада. Тус олоххор өр кэмҥэ турбут боппуруоһу быһаарар кыахтаныаҥ. Араак. Сыаннаһыҥ, олоҕу көрүүҥ бу күннэргэ кэккэ уларыйыылары көрсүөн сөп. Урукку иэстэргин төннөрөргө дьулус, үлэҕэ күрэстэһии улаатыаҕа, ис санааҥ этиитэ атын дьон санаатын кыайар күүстээх. Хахай, бу сэттиэлэ эйигин саҥа саҕалааһыҥҥа бэлэмниир, саҥа сыаллар үөскүөхтэрэ, олору ситиһэргэ бэрээдэк наада. Тапталга чиэһинэй уонна аһаҕас буоллаххына, өйдөспөт түгэннэртэн куотунуоҥ. Кыыс, кимтэн да тутулуктаныма, быһаарыныы ылынаргар атын дьон санаатын истимэ. Үлэҕэр үгүс уларыйыылар баар буолуохтарын сөп, бэлэм буол. Сыһыан сылааһы уонна ымпыкка-чымпыкка болҕомтолоох буолууну эрэйэр. Ыйааһын. Барыта бииртэн салайыах да курдуккун, күннээҕи түбүктэргэр тулалыыр эйгэҕэр саҥа сүүрээни уларыйыылары киллэрэр кэмиҥ кэлбит. Инникиҥ бэйэҕиттэн эрэ тутулуктааҕын умнума. Скорпион. Үүммүт сэттиэлэ дириҥ, ол эрээри сымнаҕас түбүктээх. Туолара өссө да ыраах дии санаабыт баҕа санааҕар кыра-кыралаан чугаһаан иһэриҥ көстүөҕэ. Суолталаах быһаарыныы ылынарга уонна эмоциональнай туруккун оннугар булларарга табыгастаах кэм. Охчут, эйгэҥ кэҥиир курдук, саҥа суоллар, саҥа саҕахтар, саҥа санаалар үөскүүллэр. Сэттиэлэ бүтүүтэ чуолкайдык өйдөнүөҕэ, салгыы ханнык хайысханан барыахтааххын чопчу билиэҥ. Чубуку, барытыгар болҕомтолоохтук сыһыаннас, үлэҕэ, дьон саҥатыгар тус сыһыаҥҥа. Сэттиэлэ ортотугар санааҕын сааһыланан инникигин торумнаа. Таптал бу күннэргэ өссө күүһүрэр кыахтаах. Күрүлгэн, айар күүһүҥ улаатар күннэрэ ол кыраҕа да көстүөҕэ. Бу кэмҥэ көрсүһүүлэр уонна кэпсэтиилэр ордук суолталаах буолуохтара. Дьон тугу кистиирин, саныырын курдаттыы көрөр кыахтаныаҥ. Балыктар. Сулустар балыктарга судургу сэттиэлэни эрэннэрэллэр, чуумпуга, уоскулаҥҥа тардыһыаҥ. Сымнаҕас майгыгын ыһыктыбатаххына барыта табыллан иһиэҕэ. Сүрэҕиҥ аҥарын истиҥ сыһыаҥҥа суулаан болҕомтоҕун элбэттэххинэ тапталгыт өссө күүһүрүө. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ хоруйдууллар суруйаллар, рецепторын үллэстэллэр, махтанабыт көхтөөх көрөөччүлэрбитигэр эһиги баар буолаҥҥыт биһиги биэрибит киэркэйэр. Дьэрэ мааҕыхха ыҥырын Юргена. Үтүө сарсыарданан мин чэйи чэйгэ кыратык хаппыт хэппэрээк бытарытан иһэбин, тумуу ыарыыга һыстымаары кыра-кыра сэрэх буолан, ол ону элбэхтик иһиллибэт диэбиттэр. Эдьиийим облепиханы Кыһыҥҥа диэри хаһаанар тоҥорор, онтон кырыы кыһын ону киллэрэн оргуйбут уунан куттаҕына чэй бэрдэ буолан тахсар. Сүһүөххэ маннык чэй олус туһалаах диэн биһиэхэ дьэ көрөөччүлэрбит суруйаллар. Маладьыастар. Онтон тумуу сибикитэ биллэр буоллаҕына лимон уонна имбиир эмиэ тун холобура күөх чэйгэ кутан баран истэххитинэ өссө эбии мүөттүүгүт астык чэй онтон доруобуйаҕа олус туһалаах. Туһалаах, иҥэмтэлээх чэй буоларын онча суруйуҥ күүтэбит. Персональные данные сотрудников – лакомый кусок для мошенников. Одна ошибка, и компания теряет миллионы. Как защититься? Разбираем за одну минуту. Персональные данные – это не только паспорт. Даже ваша должность и почта могут идентифицировать вас. А биометрия, отпечатки, сканы лица – это особо защищаемая категория. Компания может обрабатывать персональные данные только для конкретных целей, например, начисление зарплаты, и обязаны удалять их, когда они больше не нужны. Утечка – это не только штрафы. Это потеря доверия сотрудников, клиентов и даже уголовная ответственность. Защитой персональных данных являются шифрование, контроль доступа и обучение. И главное, если что-то подозрительное, сразу сообщайте. Помните, персональные данные – это доверие. Соблюдайте правила, и компания избежит штрафов и потерь. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүөнү үксэтэ, кэрэни кэрэхсии сылдьыаҕыҥ. Ол курдук, бырабыыталыстыба иккис нүөмэрдээх дьиэтин мунньахтыыр саалатыгар Саха Республикатын билимин үтүөлээх үлэһитэ, история билимин хандьыдаата Василий Назарович Чемезов төрөөбүтэ 110 сылыгар аналлаах төгүрүк остуол буолла. Кэлбит ыалдьыттар саха норуотугар үгүс үтүөлээх киһи олоҕун, үлэтин туһунан ахтыылары оҥордулар, кэлэр кэскили ырытыстылар. Кэлэр сюжекка көрүөххэ. Василий Назарович Чемезов саха норуотугар сатабыллаах салайааччы, уопсастыбаннай деятель, билим сайдыытыгар үгүс кылаатын киллэрбит учуонай быһыытынан биллэр. Кини Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр 1915 сыллаахха атырдьах ыйын 13 күнүгэр күн сирин көрбүтэ. Үөрэххэ-билиигэ ураты сыһыаннааҕа, тардыһыылааҕа кыра сааһыттан биллэн барбыта. Ол курдук оскуола кэнниттэн Дьокуускайдааҕы педагогическай техникумҥа итиэннэ Москваҕа баар педагогика институтугар ситиһиилээхтик үөрэммитэ. Тылы, култуураны чинчийэр институкка үлэлиир кэмигэр саха тылын нуучча алпаабытыгар көһөрүүгэ, орфография уонна грамматика үөскээһинигэр үгүс үлэни ыыппыта, үөрэҕирии систиэмэтигэр бигэ тирэх буолбута. Сэрии сылларыгар наркомнуу сылдьан уустук кэмнэргэ кэлэр кэскил туһугар үгүс сыралаах үлэтин билиҥҥи көлүөнэ дьоно мэлдьи махталлаах санаалаах ахтар. Балтараа сүүсчэкэ интернат оҥоруохтаахтарын 205 тахса интернат оҥорбуттара. Манна бу аҕыс тыһыынчаттан тахха оҕо сылдьыбыта. Ити хоргуйуу бирин. Уонна төрдүөннү сыллаахтан 25 детдом аспыт. Манна 1970 тан тахса оҕо сылдьыбыт. Бүгүҥҥү төгүрүк остуолу бырабыыталыстыба дьиэтигэр Эмис нэһилиэгин дьаһалтата, оскуолата уонна олохтоохторо көҕүлээн тэрийдилэр уонна киин куоракка халыҥ састааптаах делегациянан кэлбиттэр. Бэлиэтиир буоллахха, бу ааһан эрэр сылы Эмискэ Василий Чемезов сылынан биллэрбиттэр уонна кэккэ тэрээһиннэри салайан ыыппыттар. Эмистэр бэйэбит күүспүтүнэн кини төрөөбүт дойдутугар Эми хаамы килбэр киинигэр улуссабытыгар, киин улуссабытыгар үрдээх үчүгэй бронзовай памятник турдубут. Бэйэбит күүспүтүнэн уонна кини аймактара, кини аймактарын бу Баҕан Наһарабыс аймактарын күүһүнэн турурдубут. Киэн туттар чулуу киһибит күҥҥэ көрдөрбүт суос-соҕотох оҕото, тапталлаах кыыһа Елизавета Васильевна бу тэрээһин күндү ыалдьытынан буолла. Аҕатын туһунан өрүү үтүө санаалаах сылдьарын кэлбит дьон долгуйа иһиттэ. Ну, родных я, родная я одна была. Но кроме этого еще они воспитали девочку, мамину племянницу. Ее отец ушел на фронт и не вернулся. И она осталась в нашей семье. Они ее удочерили. Еще воспитали они папиных двух племянников. У них отец тоже погиб на фронте. Вот. Ну, еще у мамы, значит, было 9 братьев и сестер. Вот. Так что вот их тоже, они тоже жили с нами, особенно младшие. Вот. Семья была очень большая. Кэпсэтиигэ Василий Чемезов норуот туһугар ыыппыт үлэлэрин аҕыннылар, үөрэҕирии, билим сайдыытыгар оруолун кэпсээтилэр. Өрөспүүбүлүкэ салалтата биир дойдулаахтара уопсастыбаннас кэккэ толкуйдарын, кэскиллээх санааларын үллэһиннилэр. Түмүккэ саха дьоно бүттүүн сүгүрүйэр киһибит аата добуннук ааттана турарыгар, үлэлээбит сылларын өссө киэҥ эйгэҕэ таһаарарга күүстээх үлэ ыытылларыгар бары сыра уурулларын туһунан бигэ санаа олоххо киирэригэр эрэл үөскээтэ. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Yeah, I ink a deal with Adidas. My pinky stinky with stones. Now that was back in the day. Now little Diggy is grown. Man, I was hot in the 80s. Still I'm hotter than you. Had a rose in a rollie and run with roll in a room. Rock Adidas and theaters, the sneaker leaders for years. You can say what you want, but my Adidas is here. D the king of the rappers and even king of the hood. Had a list of his wishes, he wish a whack rapper would. Man, I was winning and grinning and wasn't taking no L's. Jay was rocking the wheels and we was rocking the shell. New York to Philly got illy, rocking harder than Harden. Did the spectrum, then left it and went and ripped up the garden. A tire flying no higher like 40 bins in a jag. Ask any rapper alive, the rev invented the swag. Дьэ, ити курдук күн доҕоттор, чемпионнар бааллара, хаһан ханна буоларый, кимнээх кытталларый, быйыл туох уратылааҕый, ол туһунан сиһилии биһиги кэпсэбит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ спорт министрэ Леонид Спиридонов. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан сыл бастыҥ спортсменнарын чиэстиир чемпионнар бааллара быйыл хайдах быһыылаахтык барыаҕай, дьэ кимнээх манна аттыныахтарай диэн кистэлэҥ дуо Кистэлэҥ бээ буолла ким бастыҥ спортсмен буолара оттон сыллата биһиги оттон маннык чемпионнар баалларын оҥоробут бастыҥ спортсменнарбытын чэстиибит онуттан организатордары общественниктары тренердары бастыҥ федерацияны быһаарабыт, бастыҥ улууһу быһаарабыт, спорка ханнык улуус бастыҥын, бастыҥ меценаты быһаарабыт. Бу сыл түмүгүнэн ким бу спорт сайдыытыгар улахан бэйэтин үлэтин, хамнаһын оҥорбут дьоннорбутун барытын бэлиэтээммит. Онуттан хаамай дьону кэтэһиннэрэр бу ким бастыҥ спортсмен буоларын кэтэһиннэрэр баалбыт чемпионата буолар. Дьэ, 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 ини барытын ким быһаарарый? Улахан хамыһыйа. тэриллэр буолуохтаах. Хамыһыйа Ол хамыһыйа кимнээх бааллар? Хамыһыйа тэриллэн, бүгүн уже ким бастыгын быһаарбыттара. Бу бал чемпионов кэлэн билиэххит. Диэн баара, ото быйылгы быйыл атына диэн то бастатан туран бу туох оҥордубут? Бэлиэ. Бэлиэ оҥордубут, баал чемпионоппут киирин. Сыллата бу бэлиэбит дьоҥҥо өйдөнөрүн гына, оннаттан бренд курдук буолуохтаахпыт. Баал чемпиона дьон дьон өйдөөн хааларын гына оҥордубут. Иккиһинэн буоллаҕына быйыл спорт экспо диэн тэрийэбит Дохсуҥҥа 19 чыһылаҕа, ахсынньы 19 чыһылатыгар ол оннуттан дьон кэлэннэр спортивнай табаардары көрөннөр, онон ону күрэхтэһии многоборье ГТО-ҕа күрэхтэһии, мас тардыһыытыгар күрэхтэһии буолуоҕа. Ону таһынан туох новогодняя сказка диэн конкурса туга буолуоҕа, итога буолуохтаах. Өссө поликлиника, бастакы поликлиника Аврора кэлэннэр босхо консультациялары оҥоруохтара, быраастара, дьоннорго бытта биһиэхэ ол. Ол ити 19 чыһылаҕа Дохсуҥҥа сүрдээх элбэх киһи тоҕуоруһан мустан элбэх анньа туох тэрээһиннэр буолуохтара диэн этиэхпин баарон. Ону таһынан биһиги быйыл онно ити буола турдаҕына Дохсуҥҥа бэйэтигэр дьэ туох буолуохтаах биһиги улахан мунньахтарбыт буолуохтаахтар улуустан спорт үлэһиттэрэ, спорт салайааччылара кэлэннэр биһини оттон бу улуустарга спорпутун хайдах сайыннарабыт, дьону-сэргэни спортка хайдах тардабыт, оннуттан инникитин хайдах үлэлиибит диэн мунньахтар буолуохтаахтар. Оннуттан биир хаамай туохпут диэн эһиил 15 адаптивнай көрүҥнэргэ спартакиадабыт буолуохтаах. Уонна куоракка буолар буолла. Ол спартакиадабытын эмиэ ырытыахтаахпыт, кэпсиэхтээхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон бу спартакиадабыт сылга эмиэ түөрт сылга биирдэ буолар спартакиада. Онон ити эмиэ улахан биир эһиилги тэрээһиммит буолар буоллаҕа дии. Вот, оннуттан коллегия, спорт министерствотын коллегията буолуохтаах, онтугабыт онтон бу Илиҥҥи Хотугу университекка ученый залга буолуохтаах. Ити 19 чыһыларга барыта буолар. Ити курдук это 19 чыһылабыт ник буолар. Онтон сүүрбэ ахсынньы сүүрбэ чыһылатыгар ахсынньы сүүрбэ чыһылатыгар бу сэргэлээх уоттара культурнай центрыгар дьэ бу баалбыт чемпионат чемпионнарбыт баала баала итоговая онно буолар. Олох барыта наадалаах тэрээһин диэн биһи бэлитиэхпитин наада. Онуттан дэһэлиэнньэ тобуһахабыт сирэ төһө дьэ спортка сыһынна, төһө ыччаттары дьарыктанар буоллуларый? Оннотон улахан төһүү күүһүнэн бу Манчаары оонньуулара дии спартакиада, саҥа спортивнай объект тутуулара улахан условияны бу дьоҥҥо сэргэҕэ, нэһилиэнньэҕэ, ыччакка олохтонор буоллаҕа дии тутуулар. Оннук бөҕө буолла. Бүгүҥҥү тугунан статистика этэринэн Бу бу сылларга уже үрдээн иһэр. Бу спордунан дьарыктанар киһи ото бары бэккэ билэҕит условия тупсан иһэр. Типикки курдук спортзаллар тутуллаллар, площадкалар тутуллаллар. Оннотон дьон өйдөөн бу оҕолорбут эт-хаан өттүнэн сайдаллара хайдыахтаахтар диэн спортивнай секцияларга аҕалар сыллата үрдээн иһэр. Ол иһин буллаҕына бу билигин статистиканы эттэххинэ 60% саха иһэрин дьоно спордунан уже эрчиллэллэр диэн. То спордунан, физкультуранан, бу хамсаныынан эрчиллэннэр уже ыллата үрдээн иһэр. Биһиги үөрэбит эрэ улааннык. Леонид Николаевич, оттон эн бэйэн дьарыктанаҕын? Хайдара хассар дэрэккин оҥороҕун да бэтэр? Хайан даҕаны хэрэккэ оҥоробут, неделя иккитэ эрчиллэбит, футбол оонньуубун, дьоммун кытта холобур команда баар, ону футболлуубут, дохсуҥҥа же кэлэммит футболлуубут, бэйэм сүүрэбин, ол иһин тонуска дьот. Дьонун дьоммутун сэргэбитин ыҥырыахха бу тэрээһиннэргэ ыҥырыы курдук. Оттон бу Сахабыт сирин олохтоохторун барытын ыҥырабыт. Бу 19 чыһылаах дохсуҥҥа, сарсыардаттан 10 чаастан барыта буолуоҕа. Оннуттан бу сүүрбэ чыһылаҕа, ахсынньы сүүрбэ чыһылаҕа киэһэ 6 чаастан Сэргэлээх уоттарын культурнай центрыгар биһиги оттон чемпионнар баалларбытын кэлэҥҥит көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үрдүк таһымҥа аастын, уонна те мунньахтар төгүрүк остуоллар эмиэ ханаа хоту халаллыннын диэн этэбит. Ото көрөөччүлэргэ этэбит, спордунан дьарыктанабыт. Бүгүн хаҥа хэттиэлэ, ким күүппүтэй бэндиэллиги спорт министрэ дьарыктанын диэн, онон дьэ эфир кэнтэн залга барабыт Нюргена. Ондук. Сарсыарданан сонуну салгыыбын. 2026 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн саастарынан страховой пенсия чааһа сэттэ сыалай алта дэһээтэй бырыһыан индексацияланыа. Бу туһунан дойду президенэ Владимир Путин ахсынньы уон биирис күнүгэр экономическэй боппуруостарынан ыытыллыбыт мунньахха иһитиннэрбитэ. Маны тэҥэ муус устар маҥнайгы күнүттэн социальнай биэнсийэ индексацияланара күүтүллэр. Бу сыалга үбүлээһин федеральнай уонна социальнай пуонда бюджетиттэн көрүллэр. 2030 сылга диэри Саха сирин 16 аэропордугар хапытаалынай өрөмүөн үлэтэ ыытыллыа. Онуоха Росавиация салаатынан салгын транспорын инфраструктуратын сайыннарыыга анал пуонда тэрилиннэ. Бу туһунан транспорт миниистирэ Владимир Сивцев иһитиннэрдэ. Тустаах үлэҕэ 15 миллиардтан тахса үп тыырылынна. Ол курдук Ленскэй, Уус Куйга, Муома, Хаандыга, Үрүҥ Хайа, Орто Халыма, Маҕан, Өлөөн уонна да атын аэропортар өрөмүөннэниэхтэрэ. Ону тэҥэ транспорт сырыытыгар табыгастаах условияны тэрийии национальнай барыл чэрчитинэн Полярнай уонна Ньурба аэропордугар саҥардыы үлэтэ барар. Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолата икки чулуу выпускниктарын үйэтитэр үтүө санаалаах тэрээһини ыытта. Герой паартата уонна биһиги биир дойдулаахпыт анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа бырайыактар аһыллыылара эдэр көлүөнэни патриотизм тыыныгар иитиигэ, устуоруйаны билиилэригэр улахан суолталаах. Стендэлэргэ герой саллааттар олохторун байыаннай суолларын туһунан кылгас информация, хаартыскалара бааллар. Арыйыы үөрүүлээх тэрээһинигэр бэтэрээннэр, саллааттар төрөппүттэрэ, Учууталлар уонна үөрэнээччилэр кыттыыны ыллылар. Ытык ыалдьыттар саллааттар туһунан истиҥ иэйиилэрин үллэһиннилэр, эдэрдэргэ сүбэлэрин биэрдилэр. Хорсун быһыы уруога бу күн сүрүн тэрээһиниттэн биирдэстэрэ. Оҕолорбут бу стендалары көрөннөр патриотическай санаалара олус күүһүрэр. Наһаа суолталыыллар диэн өйдөбүллээхпин. Оттон бу уолаттарбыт сырдык тыыннарын уурбуттара иһин биир наһаа улахан суолталаах. Тоҕо диэри биһи билигин эйэлээх халлааҥҥа олоробут, бэйэбит төрүт тылбытынан хаҥарабыт, хуруйабыт, үөрэтэбит. Ити барыта кинилэр эмиэ улахан заслугалары диэххэ наада буоллаҕа дии. Киин куорат Залог оройуонугар баар бибилэтиэкэ саҥа тыыннанна. Хапытаалынай өрөмүөн кэннэ саҥардыллыбыт форматынан бу соторутааҕыта ааҕааччыларыгар аанын арыйда. Ол курдук аата эмиэ уларыйан, Залог бибилэтиэкэтэ диэн буолла. Ыалдьыттары киэҥ-куоҥ холл, витриналар көрсөллөр. Манна кинигэлэртэн ураты маастардар үлэлэрэ эмиэ турда. Кырачаан ааҕааччыларга туһунан хос баар буолла. Оттон ааҕар сааланы абонемены кытта табыгастаах гына холбоотулар. Биһи библиотекабыт 72 сыллаахтан лата, 1972 сыллаахтан лата бу Залык микрорайонугар баар дии. Онтон лата иһин оттон кыратык оннук маннык ремоннар буолбуттара. Но бу 2025 сыллаахха улахан капитальный ремонт буолуо диэннэр былырыын өссө быһаарбыттара. Ол иһин биһиги апрельтан лата бу библиотекабыт иһигэр улахан ремонт барда. Библиотекабыт иһэ-таһа барда уларыйан биһиги коллективпыт ынырык үөрүүбүт улахан. Бу чааска сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Чөрү күндү көрөөччүлэрбит, ким хайда ханнык чэйдэри сөбүлээн иһэрий диэн ыйыппыт. Олох дьон аһары диэн сөбүлүүр эбит. Олох манна коллекционердар кытта бааллар. Дьэ бу хартыскалаан ыыталлар аха биһиэхэ, көрүөххэ эрэ дьэ. Үүттээх чэй хойуу Долголетие диэн. Үүтэх айах быһалаахта көрө. Уһун үйэлэнии олох чэйи кытта баар эбит, дьолох араас дойду чэйин бартын олох мунньан. Уонна астык чэйдэр баар буолааччылар били маннык хара, э хара буолуо хоппото астык били тимир. Ол кэнтэн чэйин иһэҕин, онтон били сап туга буолар Иһитэ буолар диэн. Оннук. Барыстаах туһалаах. Сөп. Оттон билигин биһиги Кыыл Уола төрөөбүт дойдутугар Сунтаар улууһугар тиийэбит. Түбэй Дьаарханын олохтооҕо Вера Михайловна Татаринова тэлгэтин иһигэр бэйэтэ балаҕаннаах. Бу балаҕан көннөрү буолбатах, Вера Михайловна музей балаҕан диэн ааттыыр. Билигин кэлэр матырыйаалга көрүөххэ. Сунтаар улууһун Түбэй Дьаархан нэһилиэгин олохтооҕо Вера Татаринова биһиги устар бөлөхпүтүн тэлгэһэтин иһигэр баар дьоҕус балаҕаҥҥа атаарда. Вера Михайловна ийэтин баҕа санаатын толорон убайдарыгар туттарбыт балаҕаныгар халыҥ аймах мунньубут күндү малын ууран сытыарар. Оттон бу манна баар һээкэй бартын биһиги ийэбит билэ харыстаан барытын мунньан тараан сылдьыбытын биһиги киллэрин уурдахпыт эрэ дии. Музей курдук кэлбит ки. Холобур, дэриэбинэ олохтоохтор сылдьаллар. Мин билэ кэлэн били бииргэ үөскээбитин көрбүт дьонноро буолан интэриэһиргээн сылдьаллар уонна аһара өбүлүүллэр. Конечно, ол мастер-класс курдук эти мастерицалар курдук үчүгэй тиийиилээх буолбатах эрээри, биһиэхэ туох баа күндү. Оччолорго Егоровтар халыҥ аймах биир тиэргэҥҥэ түөлбэлээн бука бары ыаллаһан олорбуттара. Билигин кэлбит ыалдьыт халыҥ аймах урукку кэминээҕи тутта сылдьыбыт малын, таҥаһын-сабын бу кыра музей балаҕаҥҥа астына көрөр. Биир абаҕата бу кини бөһүөлэк уу мас ууһа диэн буолар. Хопхуос мас ууһунан үлэлээбитэ. Кини туох баар бу бөһүөлэк араамаларын, ааннарын, остуолларын, ыскааптарын барытын кини оҥорбут. Вера Михайловна таайдарын, абаҕаларын оҥоһуктарын кичэллээхтик ууран сытыарар. Кырдьаҕас абаҕалара Андрей Егоров бэйэтэ оҥорбут туос иһиттэрэ, тутта сылдьыбыт сугуннуур иһитэ, түө тыал мунньубут иһитэ хомуоһа история кэрэһитэ буолан балаҕан долбуурдарыгар кэчигирэһэллэр. Балаҕан истиэнэтин киэргэтэр быысабайдар, куруһубалар, ыйанан турар таҥастар Вера Михайловнаҕа ийэтин илиитин сылааһын, оҕо сааһын санаталлар. Бу кини тикпит туохтара бу оҕо халааскатыгар диэн сиэннэригэр тикпит туоҕа мана урукку халааска маннык олордон кэһээн дьыссаакка таһалларыгар Маннык уонна бу кини иистэрэ барда. Кини оттон оҕо биһигини барыбытын таҥыннаран олордо. Унтуубутун, аҥынньахпытын, үтүлүкпүтүн туох баары барытын тигэн олорбута. Аҕабыт туох этэ булчут уонна ылгыһыт ылгыһыттар бары бултууллар. Ол туох баар итии таҥаһын, ылаас таҥаһын барытын кинитигэн олордоҕо дии. Вера Михайловна тэрийбит музей балаҕана дьиэ кэргэн мустар, килбэйэр киинэ буолан тиэргэни киэргэтэр. Манна баар хас биирдии экспонат дьиэ кэргэн олоҕун-дьаһаҕын туоһулууллар, сөбүлүүр дьарыктарын кэпсииллэр. Былыргылыы киэбинэн тутуллубут кыра дьоҕус балаҕан сылааһынан илгийэн, Егоровтар халыҥ аймаҕы түмэ тарда туруохтун. Сардаана Худогизова, Сунтаар, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй дити курдук өссө Хунтаартан биһиги сюжеттары көрүөхпүт, биэдэлээхпит үрдэ чүдү командировка баран кэлбиттэрэ. Илдьиттэргэ тохтоон ааһыаҕыҥ, үтүө сарданан дииллэр. Үҥкүүлээ диэн күрэҕэ Дьулус инниттэн көрөр этим. Дьулуска ыалдьыбытым аҕай, маладьыас. Бэккэ үҥкүүлээбитиҥ, өссө да кыттан ис, үлэҕэр ситиһиилэри, этэҥҥэ сылдьыҥ, үөрэ-көтө диэн биһиэхэ көрөөччүбүт суруйар. Ону мин Дьулуска наһаа үчүгэйдик олох ааҕан иһитиннэрдим. Кырдьык Дьулус маладьыас. Махтал барыгытыгар. Кыһаллан олох үҥкүүлээбэт киһи үҥкүүлүүрэ диэн наһаа үчүгэй. Бырайыак уратыта ньаһатар ити. Сатаан үҥкүүлээбэт дьон бу профессионалы кытары үҥкүүлүүллэрэ диэн. Эн үҥкүүлүөн те? Миэхэ ыарахан мин оох диһан. Миэхэ миэ ыарахан олох туох эбитэ чахчы киһи кытаанах ньиэрбэлээх. Көрөргө эрэ чэпчэки курдук дии. Кытаанах онно мэйин чүйдүгүлэлиэн наада. Эп били миэрэ куаны күөйи курдеттим да. Ол били хамста үөрэммэтэх буллаххына барбат. Ол счет эрэ туох эрэ көрбүккү буолуо дии. Ол онно тэбиэхтээхпин киһи толох туора тэбэ сылдьар. Ол бire интраҕа уопсай үҥкүүгэ гинди. Онуттан махтал. Ити эн тус бэйэҥ ханаан буолуоттан көрөөччү ханаата олох атын буоллаайым. Дьэ бу чүйдүк олох. Ана эн сулуска кыттаары сылдьабын. Өрө баран онно барбыт. Сөп дьонон аха хаҥа дьыл кэнниттэн өссө били Бу нэдиэлэҕэ финал онно бары баар буоллар туораабыт паралар эмиэ. Рома автолар, Виктория Томнар игин бары. Онон дьабара мен күүлөөхпүт субуотаҕа. Онон хатаабаппын диэн туора туран хаалыман, уонна хаһан диэн этэҕит ханыгыт уонна түһүнэ тураҕыт. Чоҕуна астык буолар. Үтүө түгэннэр. Киһи кыайыахтаах, сатыахтаах диэн дии. Топ-топ саҥа сылы көрсөр дьоро көммүт 16 эрэ күн хаалла. Туймаада хочотугар Дьоллоо Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр тоймтойор туонатыгар хабайар хаба киэлитигэр оройдоотор ортотугар сарсыарда төрдөн 2 градус тымныы диэн биһиэхэ көрөөччүбүт суруйар. Өксөкүлээх Алексей аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үрдээчүй быыстапка тэрилиннэ Мин дойдубар диэн Ааттаах бу аҕыйах сааннаах норуоттар ассоциациятын күнүгэр аналлаах Дайа Барашкова тиийэн көрдө-иһиттэ, туох баарын баһаалыста көрүөххэйиҥ. Нуданув ол эбэтэр эбэҥки тылыттан тылбаастаатахха, «Мин дойдум» диэн ааттаах быыстапка иһинэн хотугу норуот араас үтүлүгүн, бэрчээккэтин куонкурса ыытылынна. Өбүгэ саҕаттан кэлбит итиэннэ аныгы матыыптаах кыыл тириититтэн, таба сарыытыттан тигиллибит киһи сөҕөр үлэлэрэ турдулар. Уран тарбахтаах маастардар бэрчээккэни сабыгар тиийэ бэйэлэрэ оҥороллор эбит. Специально бу батюшкалар туохтарга бэлэмнэнэн күһүҥҥүттэн уже положение тахсыбытыгар уже тигэн киирэн барбытым уонна бу специально нам кэлэбин. Бу буолла традиционный сарыттан бу сарыыны эмиэ бэйэм оҥоробун таба тириититтэн туох баар бастаан туох обработкатыттан бу маны тигиитигэр тиийэ тигэбин. Бу буолла традиционный үтүлүк рабочий бу буолла саба Иҥиир, таба иҥиириттэн эмиэ эмиэ сабын эмиэ барытын бэйэм оҥоробун. Бу буоллаҕына рабочий буолла табаһыт, табаһыт үтүлүгэ. Бу туохха тигиллэр? Махсаҕа маннык холбуу тигиллэн хаалар сиэххэ уонна дьэ улан устаһаппакка отургу маннык гынан тилин хайаан баран дьэ кэтэн кэтэн кэбиһэр Таба бу тыһынан таба тыһынан түөрт тыһынан биир киһи паарата тигиллэр. Оттон бу буоллаҕына эмиэ рабочий летний вариант эмиэ күлүк, эмиэ сарыттан, эмиэ иҥиир сап бу буоллаҕына туох хаҥа төрөөбүт тугут тириитэ пыжик тириитинэн киэргэтиллэр. Киэргэтиитэ эмиэ бу сарыы маннык линия сары и туох сухожильный маннык тигиллибит киэргэтиилээх. Мин биэс паараны аҕаллым. Бу бол традиционный түөрт уонна современный оҕуруолаах сукунаннан тигиллибит үтүлүк. Оттон Абый улууһуттан кэлэ сылдьар маастар Клара Черемкина эбэтэ тикпит «Сэниэ сабыыта» диэн тигиини билиһиннэрдэ. Хараҕын харатын кэриэтэ харыстаан, түмэлгэ харайыыга туттарбыт эбит. Быыстапкаҕа үтүлүктэртэн ураты эбэтин тигиитигэр үтүгүнэрин тикпит «Сэниэ сабыытын» билиһиннэрдэ. Уонна бу түспэтин диэн бу маннык түбэһэр эбит. Аха бу тыалтан хайы бу күөмэйдэрин хайы диэн. Харыстыыр. Тугу тигиитинэн тигиллибит. Аха уонна бу тугу барыта. Раритет диэ. Аха, уонна бу быллааны мин бэйэм тикпит тугум. Бу быйыл тиктим. Эмиэ тугу тириитинэн уонна был ойуута эмиэ растительный диэн уонна бу таба тугунан, бытыгынан. Пошейный волос оленя диэн. Аха. Хоту дойду хоһуун дьоно тыалтан-силлиэттэн харыстыыр таҥастара, үтүлүктэрэ, кээмэйэ да, тигиитэ да сөхтөрөр. Тыйыс условияҕа кыыл тириититтэн эрэ тигиллибит ордук харыстыыр буоллаҕа. Бэдэр, куобах, тииҥ тириититтэн турар сүдү кээмэйдээх үтүлүк быыстапка биир кэрэхсэнэр үлэтэ. Бу хотугу аайа санаах норуоттар быыстапкаларыгар саамай улахан үтүлүк буолар. Иһэ буоллар куобах түүтэ эбит, таһа бэдэр уонна бу ис өттө, ис өттө буллаҕын ытыһын өттө таба сарыыта сарыытыттан тигиллибит. Чахчы бу маннык улахан үтүлүгү олохпор маҥнайгыбын көрөбүн. Олус сылаас, оннуттан дьэ чахчы даҕаны эриэккэс үтүлүк диэххэ сөп. Бу маны бэлэпси диэн ааттыыллар эбит. Маастар Өймөкөөн улууһуттан, Томтор нэһилиэгиттэн Репина Елена буолар. Көрөн кэбиһин, сып-сылаас, куобах истээх, үтүлүк бэлэпсидэн. Оһуор ойуулаах таба сарыытыттан, түүлээхтэн тигиллибит сөҕүмэр үлэлэртэн бастыҥнары талар чахчы уустук. Хас биирдии маастар үлэтэ үрдүк сыанабылыларыгар саарбахтаабаппыт. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күн доҕоттор, махтанабыт биһигини кытта бииргэ уһуктаргытыгар биэрибит саамай интэриэһинэй иннигэр угуйук хомойук. Күндү көрөөччүлэрбит, бу көрөргүт курдук Таптал Контоева диэн биһиги ыалдьыппыт. Саха гимназиятын үһүс кылааһын үөрэнээччитэ. Тооку дьоруойун күн бэҕэһээ оҥорбут. Уонна наһаа үчүгэйдик бу тоокуларга бэлэх быһыытынан аҕалла. Бу курдук дьэ тоокуну сөбүлүүр оҕолор Хахабыт сиригэр төһөлөөх элбэхтэрэ буолуо дии Дьулус. Олус элбэхтэр. Уруһуйунан буоллун. Оҕолор эрэ буолбатах улахан дьоннор эмиэ. Оннук. Те дьоттон хаҥа дьылы көрсө бу аҕайах хонугунан ахсынньы уон ахсыс күнүгэр Сахабыт сирин бары кинотеатрдарыгар Тооку уонна Чысхаан диэн ойулук тахаары турар дьону көрүөх көрөр оҕолор Күүтэбит. Саха сирин бары кинотеатрдарыгар тиийэриҥ, көрөөрүҥ диэн этэбит. Онтон күндү доҕоттор, билигин биһи алгы чэйдэрбитин көрөбүт. Көрүҥ ээ, дьоннор олох 5 литрэлээх бааҥкаҕа харайаллар эбит. Бу араас кыта эмиэ сайынын бэйэлэрэ мунньан, хомуйан, банкаларынан маннык наардаан уурар. Грузияттан кэлбит чэйи көрөбүт. Икки мэҕэ биһин олкубайдаах ити. Саган Дали диэн да, Дали. Оттон биһиэхэ сотору кэминэн Алтайтан кэлэн бу Дьокуускайга устудьуоннуу сылдьар, аһа үөрэнэ сылдьар оҕолору кытта ыччаты кытары кэпсэтиэхпит. Кинилэр ханнык чэй иһэллэрин туоһулаһыахпыт. Чэй эрэ буолбакка, астык туккар ойнууллар, ону да көрүөхпүт, истиэхпит, кыаллар атынар буллаҕына. Ото дьаһасар дааҥытын аһыы олорор буоллаххына, эйиэхэ минньигэс иҥэмтиэлээх аһылыгы баҕарабыт. Ньургуяна, эн бурдук аһын сиргин төһө сөбүлүүгүнүй? Аны мин ыйытабын, а? Сөбүлүүбүн. Холобура тугу иһиигиний? Пицца, а? Рост или пицца. Киһи оттон уларыта сылдьан дии. Хин биир күннэтэ хин биир бурдук аһылыгын сиир, сөбүлүүр, сырдатын итии чэйи кытта дии. Куота таһаатахына мэлдьи баар буолар дии. Харахпыт далыгар куруутун баар. Ханнык Оттон күҥҥэ бу киһи икки бэрэскиини оттон сиэхтээх диэн. Бу биһиги нуормабыт диэн үөрэхтээхтэр этэллэр. Мин былаана ийэм бэрэскитин олох күнү быһа сиэхпин сөп иһим хайдарынан. Аты түмүгэ ол ис хаалар диин. Дьоттон билигин аха бурдук аһылыгын туһунан кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бурдук аһа хас биирдии киһи күннээҕи аһыгар хайаан да баар буолар. Арыылаах алаадьы, эттээх бэрэски, барыанньалаах булкалар сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри үгүс дьону үөрдэллэр. Бу минньигэс амтаннаах аспыт доруобуйабытыгар хайдах дьайарын билэҕит дуо? Айталина Сафронова, гастроэнтеролог, бырааһынньык кэнниттэн киниэхэ көрдөрө кэлэр дьон ахсаана элбии түһэр. Биллэн турар, ол төрүтэ сыыһа аһа. Буортулаах аһы, минньигэһи, ону таһынан бурдук аһын элбэх ахсаанынан сиэбиттэр быраас көрүүтүгэр наадыйаллара бэлиэтэнэр. Элбэх углеводтан киһи этигэр-хааныгар элбэх сыа хомуллар. Киһи ыйааһына улаатар, ожирение буолуон сөп. Иккис көрүннээх сахарнай диабет үөскүөн сөп. Сүрэх хаан тардыытын ыарыылара, холобур, гипертензия буолуон сөп. Быар элбэх бытархай углеводтан жировой гепатоз үөскүүр. Клетчатка аҕыйаттан оһоҕос үлэтэ мөлтүүр, запор буолуон сөп. Үгүс бурдук аһа нуорманы ааһар саахардаах, арыылаах буолар. Онон сиэттэрэн элбэх калорийдааҕынан таһынан иҥэмтиэтэ кыра. Ол аата киһи уоргана ирдиир битэмиинин уонна материалын бу астан иҥэриммэт. Бу Андрей. Кини хара сарсыардаттан үлэлиир, эбиитин үөрэнэр. Быыс бириэмэ көстүбэт буолан, кини күннээҕи аһылыга үксэ бурдук аһа. Хастыдаттан үлэлэр барабын. Үлэм кэннэ хараасы үөрэнэ барабын. Онто ылтаан бириэмэм тиийбэт, бэйэм массыынарбар дьиэбэр тиийэн биир чаас курдук айныбын. Онто ылтаан лучше магазинтан бирэски ылбыт ордук курдук дьаһаныбын. Аччыктаатахпына, ыксаатахпына просто бурдук аһын ылан сиибин. Оччо сөбүлүүрүм бирэски, эттээх бирэски. Оттон бары хахалар эттээх бирэскини улааттахпыт. Идэлээх дьон этэринэн, бу маннык бэрэскиини күҥҥэ элбээбитэ иккини, үһү сиэниллиэхтээх. Сорохтор күннээҕи астара барыта бурдук аһыттан эрэ турар. Бу букатын сыыһа суол. Кыратык топпут буолан баран сотору кэминэн төптөрү аччыктаан бараҕын. Уотарын таһынан эрдэ этиллибитин курдук доруобуйаҕа элбэх ахсааннаах бурдук аһын сиир, кэккэ уустуктары үөскэтэр. Ис уорган ыалдьыбатын туһугар гастроэнтеролог сүбэтин болҕойон истиҥ. Элбэхтик ууну иһии клетчатка үлэтин тупсарар, аһылыгы кэмигэр сиири, күнүс уонна күнүскү аһылыкка тутуһуу. Аһылыкка салаат арааһын этии сыаны кытта сиибит. Сөбүлүүр бурдук аскытыттан букатынныы аккаастанымаҥ. Нуорманы тутуһан, бу аһы сөптөөх ахсаанынан иҥэринэн, эбиэккэ, киэһэҥҥи аска сүрүн ас оҥостубакка сиэтэххэ, доруобуйаҕа куһаҕаннык дьайбат. Элбэх оҕуруот аһын, фруктата сиэҥ. Кеврин мойғанып, Тері төбелі улар, Теріп чағып селкініп, Алтай батырлар ұйғаныр. Ай сөстөрдө угып, Халық жаным омархайт, Қая таштар, Арға тооларым, Хаянан ақан сууларым ойнотуп шырым ойно. Үш ағаштың бұд өзінен жоңдап еткен бейдау шорым жорға малдың қылын ойнап берген бейдау шорым беки қылды бейдау шорым албатында ойғын дұрзын жыңра жыңра баштау шорым албатымды тайғылбазын Браво! Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ хайалаах Алтайтан бу Дьокуускай куоракка үөрэнэр устудьуоннар ыччаттар келлер алкыш норуот ырыатын иһиттибит. Арктикатааҕы култуура искусство судаарыстыбаннай институтун устудьуона Илья Дугашев уонна Александр Корчагин. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Доброе утро. Здравствуйте, жакшылар, жакшылыктуу күн эле. Наһаа үчүгэй Астыктык иһиттибит, оттон бу буллааны алкыш диэн что такое алкыш? Расскажите, что вы пели. Ну, алкыш это благопожелание. Благопожелание мы только что исполнили, получается, благопожелание новому дню, а также новому, новому дню, как скажем, инструментальному, как скажем, инструменту тоже алкыш. В первую очередь, когда мы исполняем алкыш, в первую очередь для инструмента алкыш говорим, потом после этого к новому дню. Как будто алгыс, да? Ага, алгыс это Свой, да, свой народ восхваляешь, ага. свои горы. Ага. Куда ты поедешь, да, ты там исполняешь алкыш, и народ свой восхваляешь, как они там живут, пусть они счастливы будут, и пусть дети растут, и пусть богатыри у нас будут. И вот Тогда восхваляем. сегодня тоже алкыш, и мы будем богатыми, счастливыми. Да-да-да-да, таким. Ура! Боотур, типа, Баатыр, это как? богатырь. Ага, это богатырь. Ага, богатырь, ага. Майгыннаһаллар эбит. Ага, А почему выбрали Арктический государственный институт? в Якутске. Получается, меня, можно скажем, пригласили Пригласили. по программе «Приоритет 2030». Этот, получается, в 23 году, получается, я закончил колледж культуры и искусств имени Григория Ивановича Шорскуркина. И, получается, во время э, сдачи экзамена, э, получается, и аттестационный итоговый экзамен, когда сдали, э, приехала, получается, группа людей э, из Арктического государственного института культуры и искусств э, по программе «Приоритет 2030». И, получается, э, как скажем... Заметили вас и пригласили. Ага, заметили и пригласили, ага. И получается... Правильный выбор, я бы сказал. Ага. А я выбрал также ну, приоритетом, они приехали также да, ко мне. И я обучался в то время в первом курсе колледжа культуры, а так э, поэтому отчислился и приехал сюда и не пожалел, потому что тут, как я приехал, да, вот живу, вообще, ну, как скажем, нам общагу представили, общага очень такая, э, такой общага я еще ни разу, ни разу не видел, как бы в жизни, да, такой разу, ни разу в жизни не видел. И вот наш институт, да, нас поддерживает каким образом, да, вот мы выступаем частенько так, отправляют в разные города, я вот в Хабаровске, Владивостоке, Москве побывал, да, с помощью института, когда раньше еще не было, да, вот. Можете, э, давайте я попробую, пожалуйста. Или нельзя? Можно. Расскажите про инструмент. Это инструмент называется топ-шур. Э, это алтайский национальный инструмент топ-шур. Таҥсырга Ну, на таҥсыр похож, ага. Сделано, оно, получается, у меня, получается, из березы. Две струны только, ага, да? две струны, ага. Угу. Сделано оно из березы. Вот это таҥсыре попробовали? Ага, таҥсыре тоже попробовали. Оно более компактнее, маленький. Э, а вот это? Этот инструмент называется тоже топшур, но только сделано в Хакасии. Ага. Это только хакасский, у Хакасии говорят хомус. Струны из ага. чего делают? Ну, раньше, получается, раньше наши, когда предки играли на инструменте на топшуре, делали из конного волоса тыл. А сейчас уже по современнее уже... Зилка. Ага, леска. Ну, нейлоновые струны. Нейлоновые струны, либо леска ага. такие. Самый лучший... У тебя это хомус, да? Ага. Варган? Хомус, ага. Вот, варган. Алтайский. Это алтайский варган. А? Алтайский, алтайский варган, ага. Она отличается... Можешь, да, немножко да, поиграть? Ага. Варган. Истэбит алтайский варган. Истиэххэ Талааннаах ыччаттар. Гынныыр дии. Олох курдук. Прям маленькая, компактная, да? Олох мини-версия. А есть большого размера? Нет, у нас... Не, у нас все такие. Всех такие, да. А видели, да, наш хомус? Ага. Сейчас в каком курсе учитесь тогда? Мы сейчас, получается, учимся в третьем курсе. Третьем. Угу. Понравилось ага. в целом? Ну, уже привыкли, как скажем. Уже как-то. И, пожелания нашим телезрителям, пожалуйста. Ну, телезрителям что хочу пожелать? Ну, как говорится, Саҥа күн – это Яҥ күн, у нас то же самое. И поэтому хочу пожелать в этом э, новом дне э, всего наилучшего, прекрасного настроения и всего хорошего. Спасибо. Э, желаю, чтобы этот день, рабочий первый день недели, да, вот прошло хорошо, отлично. Сейчас у студентов идет сессия, чтобы они на все отлично сдали и стали отличниками. Пусть так и будет. Дом! Махтанабыт. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги сарсыардааҥҥы эфирбитин түмүктүүбүт, сарсын көрсүөхпүт. Астык күнү баҕарабыт.